Boom. Heyrið mér. Er ég komin live núna? Tjekkum á þessu. Prófum þetta. Sjáum hvað er að gerast. Sælir. Nú erum við live í alvörunni. Það er fact. Það er fact. Sælir. Hæ aftur. Virkar þetta núna? Vonandi. Hvernig er þetta hérna? Sko, ok. Æskól tettupausunar, þær eru pandaeggskeggja. Þær verða seldar þangað til á mánudaginn, þannig að þið hafið það bil 3-4 daga til þess að fá ykkur æskól tettupausuna. Gott að sjá ykkur, gott að sjá ykkur. Við erum hérna með Martein, Panda, Áttugauði, Blessaður, Beggi besti. Hver kemur í Zone Wars með mér? Ég er ógeðslega til í það. Og hvernig líst ykkur á við séum komin á YouTube? Við erum komin aftur á YouTube. Það er að setja hérna svona, nei. Svo game. Herra Ingi er í Vestmannaeyjum núna. En ég ætla samt að halda uppi stöðinu á meðan þótt að hann sé í Vestmannaeyjum. Landi í Pleasant Park eða maður sjá. Eitthvað fyrir þetta hérna. Herra, ég held sér linkur í bíó. Er einhver mod sem að býða sig fram til þess að er einhver mod sem býður sig fram til þess að kopja linkin? Ok, what? Hvernig er þetta samt svona þröngt? Nei, við erum alls ekkert hættir á Twitch. Afmæli 8. júní getið keypt peysu, Panda X. Það er svolítið mikið ripp. Ok, hvernig? Ég skil ekki alveg. Þú veist, þetta er ógeðslega skrítið, sko. Ég veit ekki af hverju skjárinn er, þú veist, svona skrítinn. Já, það er miðvikudagur, ekki fimmtudagur. Gott að sjá ykkur samt. Ungir í Vestmannaeyjum. Varstu að horfa þegar hann var að keppa í World Cup? Ó, þetta er nýja byssan. Var ég ekki að spila neitt á Spotify? Rakel Viljámsdóttir, halló. Heyrið það sem er að spila á Spotify eða? Takk maður. Herðu, Chase með partí á Blackbox á morgun. Veit ég samt hvort sé fyrir allir sem mæta. Já, Blackbox, það er geggjur pizza, sko. Segja ekkert meira, sko. Blessaði Mikael. Já, ég hjálpaði Inga að setja afsláttinn, sko. Við gerum þetta í sammenningu. Við Ingi gerum þetta í sammenningu. Ha? Hanna? Já, við Ingi gerum þetta í sammenningu. Búið til afslátt með Frímann. Er eitthvað að skjánum? Er hann eitthvað svona... Það er svona takk eitthvað... Meira plássi vennilega. Hann finnur mig ekki þessi gæi.
horfa á allt streamið Blá Tómas og Mystery. Nýja byssan! Wow, geggjur byssa, nýja byssan. Killið með nýja byssunni. Ha! Hann draf mig næstu í. Já, geggja. Dómar Ísland Got Talent. En í leiknum, heyrðu eitthvað í leiknum? Sjá. Hana? Heyrðu eitthvað í Spotify núna? What? Get? Já, svona var eftir. Heyrðu eitthvað núna? Spila. Áttu gauði. Haha. Ég ætla að laga hérna webcamin, því eins. Hann alltaf eitthvað að frjósa. Svona. Já, ég redda þessu. Það rétt hjá þér. Rétt hjá þér, Frímann. Ég redda þessu. Endilega deilið til vinnakar, eru þið búin á því? Ég heita Áttugauði, mjög duglegur að deila. Hanna. Túristi. Hæ, Spoisi Danni. Herðu, þú varst að kommenta á nýja podcastu okkar að þú hefur séð apannar hérna Ellie Williams. Ég veit ekki hvað þetta er svona stretched. Já, Frímann, sjálfsög. Veist hvað við syngur. Það nú frekar að taka þessa bandage fyrst. Já, mér finnst það skemmtilegt komment hjá þér, það er svona rosalega relevant, sko. Ég samt frekar ánægður að fengi kill bara leið með nýju byssunni. Það er eitthvað lokaður event á Facebook, ég veit ekki hvort að hann sé opinn fyrir almenning. Nú, hvað ertu búin að vera að gera? Það er ekkert með að spila Fortnite í deila með vinnum. Skýsli, herðu. Við erum að fara að leita góðan duo-partner fyrir Brella, þannig að... Oh, shit. Veit þið hvað Brella er? Já, ætlum við að flytja. Það kemur fyrir að fólk þurfa að flytja. Ég flytti mikið þegar ég á barn. Ég er ekki búinn að spila í 2 vikur. Ég gerði game. Gauð, beggi. Let's go, Sónvars. Eftir þennan leik fyrir beint í Sónvars. Það er bara staðreind, sko. Já, Jesús, deildu þessu þá. Fólk gleymir alltaf að fara hérna. Herðu, ég var líka þá. Akkur eru að tala um Blackbox? Já, það við vorum að tala um það í Instagram story. Akkurat. Já, ég geti sagt það. Ég bara... output resolutionið í, hérna... er eitthvað skrítið, sko. Output videoðu, sko. Ég get ekki breyttið, það er 1600 sem 1800 sem er frekar pirrandi. En ekki breyta ég. Maður sjá. Mér finnst ekki það sem geðum, ég er að horfa á þetta. Mér finnst ekki það sem geðum, ég er að horfa á þetta.
Með hverjum höldum við í hverju? Já, ég lenti í smá vesinni með við erum bara að prófa mismunandi YouTube og Twitch bara á milli, sko. Kannski verður Twitch næsta 15 dag eða eitthvað aukalega, en já, ég leið mér að klára hann leik. Ok, allan daginn. Gauður, Heiðar, þú búinn að horfa á öll live-vídeón, öll vloggin. Djöfis, veistla er það. Ég er í sama skóla og bróðir. Já, gauður. Varst þú hérna, ég var að leika mér í körfuboltavellinum með bróðum mínum daginn. Í skólanum hans, það var skemmtilegt. Ykkur finnst Liverpool langt skemmtilegastir. Já. Við erum staðfest. Við erum staðfest að fara að gefa bíómiða á eina bíómynd. Ég get ekki sagt ykkur hvaða bíómynd það er. Ég get ekki sagt ykkur hvenær það verður. En það verður. Mér finnst samt einhvern veginn eins og þessi fleiri komment á YouTube. Eða þú veist, fólk er meira að kommenta á YouTube, sko. Og þú veist, þegar maður að stríma þá var alveg, þú veist, að mínu mati, skilur þú veist, þú ert að stríma þá ert að fá þetta stanslösa feedback frá áhorfendum, skilur. Þannig að, þú veist, þess vegna held ég að YouTube geti verið betri kostur en við vorum bara svona að prófa okkar áfram með Twitch, sko. Hei, það er bara Hanni. Maður sjá, maður fá nafnlakusk í chatið, let's go, þið þekkið þetta, let's go. Herri, ég náði killið með nýbísn aðan, þannig að mér er svona geggið. Nafnlakusk í chatið. Þetta er, aha. Þetta er í frosin. Ég ætla að koma með stóra yfirlýsingu. Þetta er... Já, það er allir til í sjónvars. Er þetta húsinn í sjóninu? Blessaður, spósi döðsi. Hvað segir Kjetlin? Ég verð að ná þessu. Lendur frá Kópó og sný, lendur finnum með Kópó og skó. Hvernig kosti ég 1000 út? Þetta er gegga? Já, nei sko. Þú sér gegnum okkur. Já, allan daginn þetta. Allan daginn þetta. Haldið ég sé að fara að deyja. Það verður svo vandralegt ef þú deyja svona sko. Gauður lykkulokið mistari. Blessaður Daniel, bróður hans Inga Bauer. Já, það ekki. Þetta er bara... Ok. Hei, sælir! Hvað segir Arnex Sig? Halló? Blessaður. Við dans. Svona. Halló? Heyrðu í mér? Halló? Halló, heyrðu í mér? Halló? What's up? Sölvi, við erum að tala búkollu. Hvað segir búkolla? Tala við smá. Þú líka þegar þú ert að aftengja og tengja hljóðkorti og alltaf eitthvað við sinn.
Ég held að æsiltur sé meira sko, málið, en þú veist. Þú veist, ok, cool, þú gerir beat, en kanntu að útsýða lag, skilur við? Já, let's go, klippa þetta. Hvað er boltið minn? Þetta er ekkert inn í súnunni, Blessaður Raffi Kongur, til hamingju með plakatið þitt. Blessaður Alvar, hvað er að ferða Melkorku? Ah, shit. Jó, blessaður. Sælir, heyrðu mér. Jú, að taka dús. Herru, við ætlum að taka hérna... Næs. Halló? Heyrðu mér. Sælir, heyrðu mér. Hæ? Já. Ok, ekki. Herru, við ætlum að taka hérna Zone Wars. Já, mennar. Ertu til í það? Já. Let's go. Þið eru að sjá hérna Stefán ætla að spila með Aron Exi. Já. Herru, ég nota... Þið eru að sjá hérna Stefán ætla að spila með Aron Exi. Halló. Ég nota hérna Final Cut. Sælir. Halló. Blöð. Vá, við vorum ekki lengi að fylla þetta. Nei. Við erum alveg að tala á Discord ef þú vilt. Ég held ég ætla að taka voice chat. Já, svo þeir svo óstum mikið. Oh my god. Stykka, ég er brjólar. Bói. Brjólar. Þið segir það, já. Veist að við verðum brjólar. Er Patti mættur eða? Já. Halló. Er Siltus mættur eða? Já, hvað heldur þið? Voru búin að sakna okkar. Það var reddi, komum svo. Reddi. Vá, við vorum ekki lengi að fylla þetta skvat. Nei. Let's go, deila með vinum. Oh my god. Ég er að fara að deila svo Facebooku mitt núna, þannig að allir deila svo Facebooku sitt, getur við náðu einhverju meti núna, sko. Já, dýll. Ok, let's go. Halló? Heyrðist í mér eða? Já, það er blessa. Sæli kallar. Ættu nú, gett rætt, rati í skvats. Æ, ég hegi.
Svo mikið snill. Þú getur komið að sækja til okkur. Áfram Ísland. Hvernig á ég mjúta? Okkur er svona illa í Stefán. Stefán, breyttu mækinpötunni. Ekki mig. Herru, ég er að redda þarna kóða. Halló? Hvar er... Bán, ertu með stretch eða? Hey, ég draf þennan hérna ekki. Sjá. Er þetta betra? Er þetta betra? Ég er ennþá að lótast, ekki sér. Heyrðu mig núna? Heyrðu mig núna? Heyrðu mig núna? Þið er bara úrslega illa. Herðu, eru þið með Sónvars kóða eða? Já, ég er að redda. Nei. Allir í þetta. Það er allir komið í þetta. Stefán, það er komið. Engin start. Shit, hei. Shit, hvað er þetta? Ég draf því. Já, ég sé Ég fyrir var það. að gleyma þessu sko. Þetta bara fyrir að segja það. Hvernig á ég mjúta? Ég var að gleyma þessu sko. Mig. Gummi Master Einarsson, þú ert algjör Og master. mjútvenn. Ekki bara Ekki mjúta mjúta mig. Ekki mjúta alltaf, bara hafðu Ekki mjög mig maður. Oh my god, hvað eru margir? Nóna mjút. Ó já. Ég draf því, sjö. Nei, Sjö, shit. hei. Já, sæl! Ég lefa. Elskar Will Smith. Ég aldrei. Og... Let's go, boys. Nei. Hún er þetta með big. Ég er ekki að grínast, ég er að hristast. Ekki vera svona stressað, maður. Það er alltaf leið. Ég veit það. Þetta verður fucking veistla sko. Passa þig. Þetta verður fucking veistla. Nákvæmlega. Hei, hvað gerir þú hittir 1000? Þessu subscribers á YouTube eða eitthvað 1000 eða? Það ætlum að gróðsetja 1000 tré. Gaur. Ég er Rexo. Oh my god, hvað það eru margir hérna maður. Ég lagga þessu margir. Já, ekki allir að tala einu. Stefán. Já. Nei! Minecraft serverinn er up and running, sko. Já, sælir. Já, ég... Allir segja til hamingju Minecraft. Til Með hamingju 10 ára Minecraft. afmælið sitt. Já. Stór Það er dagur. mikið Roblox. Nettir. Þetta fann svona elska Tycoon í Roblox. Ég elskar elska Goat Simulator. Gaur, ég elskar alla simulator. En nei, gaur, Poop Simulator, that's the thing. Æ, sko, þetta er byrju lit. Ég ætlar að byrja Melkorkum að kaupa fyrir þig. Ok, Zone Wars. Hver er að fara að vinna þetta? Hver var í baller? Hver? Oh, fuck. Nei, ég var fucking þurrpartjar. Þeir... Boysi, fuck you, þurrpartjar er ógeðslegu fucking... Oh, Þetta er eitthvað annað leilt Zone Wars map. Finnst þið það, beggi besti? Bríó, stoltar þessar ákvörðun. Já, hann getur ekki joina ef einu vinnur hans. Já, það eru betri með hann. Takk fyrir það, mistari. Ég kom eitt skil. Boysi, gerðu eitthvað, en ég horfa á eitthvað bot shit. Nei, ha? Oi, Sívan! Ég var ennþá lifandi! Ég var ennþá lifandi. Ég var líka ennþá lifandi. Hvað svona leikur er þetta? Ég var ennþá lifandi! Hvað bull er þetta? Thomas Bernhoft er með betra mat. Langar að... Ég veit ekki hvort mér langir til að hann joina, hann er alltaf góður. Nei, byrja allir að skipta mappu það? Nei. Nú, á hverju? Nei, við spilum bara þetta. Er í leiknum. Þetta er alveg flott map, sko. Tökum eitt annar rond svona og svo... Hérna... Þorkell Máni. Ekki enda þetta. Er þetta Þorkell Máni sem Ég startaði leikinn, þannig að það er enginn að fara að enda þetta. Hver enda þetta? Ekki ég, sko. Einhver enda þetta.
Þú ert það eina sem Ég kann ekki einu svona endur það sko. Oh fuck já, Scar, let's go. Ég er með Scar, oh my god. Oh já, Scar. Ég elska hvað er gott loot hérna. Viltu spila? Þú þarft að... Svona. Ok, búið að opna. Let's go. Fuck you, Spicy. Let's go. Er þið tilbúin að sjá mig slátra? Þetta er ekki fallegt. Þetta var ekki fallegt. Ég ætla að gleyma, var ekki verið. Steffa, ég langar ekki að spekta þetta Steffa. Nei, ha? Marga. Section 9. Steffi, skjóttu metalið hana. Steffi, skjóttu metalið. Þetta, já. Já, ok, það er mér. Nei, heyrðu! Anskutin, hvað er að gerast hérna? Maður ættum að spila, já, klálega. Já, ég er búinn að slökka sandinu, já. Haha! Steffi, Aron, nei! Ég sendi þér að... Ég er að horfa á Aron Exi. Þú veist samt ekkert hvernig við verðum hana. En ég er hérna núna. What the fuck, beat deployment. Er þetta Sónvars eða? Guður, Sónir það er what ekki the í heck? gangi. Já, þú veist mér Skiptum um. Hvað glitch er Skiptum um þetta? Við maps, sko. Skiptum maður. Já, en þú veist, þá er allir bara að kampa á eitthvað, það er leiðilegt. Já, það er ekki skiptum maður. Þetta er að læka vídeoðu. Ég læri röst í maður. Jú. Nei. Já. Ok, heyr, checkið komment frá Tómas ef hann ætlar restarta servernum. Svo hvað lið er uppáhald í ensku? Ég held að það sé... Ég myndi segja... Takk um mig. Ég segi bara United. Ok, hann sem getur enda leikinn, endiði leikinn maður. Þetta verður endaleg svona, sko. Já. Rafael, ég var að senda þér á Discord. Endiði leikinn, þetta verður endalust ef þetta helst. Ég kann það ekki. Á, ég enda leiki. Já, endaði leikinn, já. Við ætlum að gera nýtt mapp og hann sagði eitthvað að það veri 11 Ok, ég get lobbyinu ekki og endar það. úr 10 dauðir, what the heck? Ég get bara allir að bakka hótt. Já, góður. Farðu bara í lobby. Hvað er spennandi. Ragnar,
Ég er búinn að horfa Já. á alla þættina. Ég setti það. Strákar, ef við ekki bara fara Ekki Já, þátt. nei, býti. Ekki nýjasta þáttin, ég er ekki búinn að horfa á nýjasta þáttin. sem verður ekki svona inn í leiknum, sko. Það er bara back. Ekki leka. Getið allavega redda Strákar, halló, allir. Hæ. Fara aftur í lobby. Gera nýtt lobby. Lífi Creative. En það verið buggað. Já. Ok, let's go. Back to her. Stefán. Stefán, Lífi Creative. Farðu úr alveg. Já. Hanna. Ok. Ég er með Zone Wars. Það er bara starting game, 100%. Ég er búinn að lífa lobby. game. Af hverju lífa á lobbyið? Það er dum. Bara nýtt lobby, bara líf. Líf party. Ok. Svona. Allir að joina mig. Let's go. Shout the Fox guys, come on. Já maður, ég held mig United, hann er svolítið. Það er rétt blá Tómas og svo. Sæll hvað eru fljótur að joina hérna, jésús. Shit, það var klikka. Fólk er ekkert að grínast með þetta sko. Góðan Oh my dag. god! Sé ekki hvort hann Iconic núti dansinn. inninni. Er hann inninni? Já, ég er inni. Dansa. joina mig. Robert, joina mig. Þú ert, Ég sé, æ, þú ert sko... þú ert ripp. Pepsi-ökkan. Já, ég er með þetta stretch, sorry. Ég setti vittlust resolution. Ég er default. Robert. Það er þarna fyrir bak, hérna. Level up. Joina mig. Ok, Tómas, hvernig getur við látið þetta ekki vera bugged? Fara betra map. Hver er með $1000 skinn? Ég, Hver er ég? Ég veit ekkert hver ég er. Ég! Ég. Ég. Ó, hæ ég. Það er ég, hei, það er ég. Ég. áfram æskóld, já, við erum að fara að rústa þessu. Bot Beggi og Spoisy Danni. Galaxy. Strákar, resti. Það eru svo margir að tala. Power Tomper hérna, frábært. Það er Tomper hérna. Æ, Já. Allir bara uss. Æ, Tomper. Tomper. Ég er på Tomper. Geðveitt maður. Hei, gaur, ég er með hugmynd. Bara allir á móti Tomper. Já. Stefán, Ég- reddiðu. Bot Beggi, Ég er reddiðu. búinn að fæta Tomper hérna 30 sinni sko. Ég vann að Tomper einu sinni. Tomper er að fara að láta upp góðu sónvarsmatti. Let's Sagði go. þetta take the L eftir ég grínast það. Steppi, þá reddi Já, þegi, ég er að lansa nýjum server. Loksins, Svona. tók alltaf einhver tíma maður. Ég líður eins og gúrka. Nice. Já, ég veit það. Það er frekar Sorry, næs. loftið er fyllt maður, sorry. Eru þið búin að heyra nýja podcastið? Já. Nei, Stefán. Já. Rafael, let's go. Rafael, Ég þú heyrði vannst þegar ég þetta var hérna. Ég draf Hey, þig. Tomper er Hei, með nei. Ég draf Já, þig. ná. Hey, láta. Leiðu Tomper að lóta kortinu. Ég draf þig hérna. Stefán. Já, Nei, ég er ekki Mér með er hann alltaf að þann. spurja í chat, alveg, þú veist, hvernig hann á að fá þetta. já, Hver er ég er búinn að iconic senda, skin? ég er búinn að senda hann um Discord. Það er ekkert iconic skinni, hvað er að ljúa? Ég er fastur, sko, ég er fastur. Það er ekki, þú veist, kreditkortanúmerið á mömmu hans og skoðanir, Stefán, það er ekki. Menn einhver hérna með Galaxy Adonis. Hafna. Hvað er að fara í Hver er þetta dynama? með Galaxy píkexi? Ég. Hver er ég? Bot Beggi. Hvað er þetta? Beggi, Beggi. Ó, Beggi, þetta er jöfnveitum. Það er svo Ég múna verður þess- þegar maður reyði Hvern er ég að mjúta? Ég þarf að mjúta ykkur. Tomper maður. $1,000 í skinn í Fortnite. Ég, nei. Chat er Það er aðeins. alveg rosalega flott. Ok, chat. Rafael, hann vann hérna pluggat í Ice Cold hérna keppni. Og þú ætlar að hand-delivera það heim til hans og Nei, hann loka ætlar að koma til okkar og segja það. Nett. Já, gauð, allir að koma í trappið mig. Ok. Ég skil þetta ekki skrift, Stefán, sorry, það er bara ég. Hvað er þetta að meina? Hvað skilur ekki? Hvað, fann bara eina byssu eða? Hvað er að gerast? Nei, ok, what? Stefán skilur þér ekki lífið. Ég elska bara. Ok. Er ekki allt skrítið og hugsa út í það?
Þetta er venjulegt Zone Wars, gamers. Hafið þið spilað Zone Wars? Ligma. Ég er, þú veist, með 3% Ligma. Ég dó líka bara út af Ingu, sko. Rafael vann. Út af Ingu. Ok, þetta er flott. Jó, ég er að skjóta. What? Skot mig til register, það ekki? Það er svo deyð í stóminu! Nei. I scored for staking. Oh my god. Þetta er sjúklega erfitt mapp, sko. Litla laggið maður, holy shit. Þetta... Tomper, hann með high ground. Já, Geir, ég myndi drepa hann, sko, en skot mig til register, það ekki? Já maður, það er bara... Anonymous. Sko, ok, fyrsta lagi, þá er Tomper að spila, í öðru lagi, það er þetta mapp allt og erfitt, það er Sony færist allt og hratt. Já, Tomper, spilaði rólega, maður. Tomper, spilaði rólega, ég mennum ekki að hafa þessi træjar, Ég er búinn að keppa allt og ofta mútið Tomper. Tomper, það er bara að spila rólega og gefa öðrum síðan. Við þurfum bara að vera betri, skiljum. Við þurfum bara að tíma upp á Tomper. Við þurfum bara að vera betri. OGV Tomper, kemur óvart. Hvað segirðu? Já, kemur smá. Það kemur óvart. Tomper, spilaði rólega. Við mennum ekki að hafa Ég ætla að meitta þenn hjálu. Er það að hlusta á okkur, Tómas? Það er svona svo pirrandi þegar þú ert í Zone Wars og svona 15 manns að tala á saman tíma. Þannig að við gerum þetta bara svona korter í yfir. Er þetta maður, jésus? Nei, ekki korter í yfir. Allir þurfum bara að hafa push to talk og bara ekki tala. Stefán Alli. Tómas sagði bara jepp. Tómas, spilaði rólega. Holy laggið í þessu maður, guð minn almáttugur. Þetta laggar fucking mikið. Þetta er alltaf erfitt að hafa Sony í þessu. Ég gat ekki neina! Þú veist, hvert er Sony að fara? Burt. Shit! Ég veit ekkert hvert Sony er að fara, það bara fer bara áfram og til hægri og bara... Fer litlega bara eitthvað. Þetta er gott. Það er alltaf lítið fyrir 16 manns, sko. Já, alltaf margir í þessu. Það veist, þetta er bara... Nei, þú veist, Tomper hérna líka, sko. Leikirnir eru orðnir það intensa, það eru bara... Það er bara lélega sweet Lélega sko. Tomper er syndina, það er syndla á hann, sko. Við þurfum bara að vera betri, Tomper, það er ekki að vinna Tomper, þessu. Hver er fucking grenade launcher? Tomper. Þú veist, hvernig í fokkanum? Það er samt góð þjálfun. Hei! Ah, fuck, Ragnar. Já. Herru, það er... já, endurlega þetta. Tomper aftur. Streamið að leka. Sko, þegar ég startaði streaminu, þá hérna... Já. Alltaf þessi tveir eftir. Og Tomper vinnur! Hversu mikið surprise! Tomper vinnur. Við ekki bara kikka Tomper? Anna mapp. Það er í takt kikkanum, held ég.
Okkur vil ég annan mapp alltaf. Þú veit, svona krumpað mapp, fattu við, fyrir svona marga. Nei, tökum eitt annan mann hér, svo skiptum. Það var realistik að... Hvað? Hvað er þú? Það var bara beitur í tölvu, lol. Já. Ég aðeins að laga streamið. Ó, ok, lagginn. Hvað lagginn? Oh my god. Oh, what the? Það fucking laggar sko. What the fuck? Ég er með svona 100.000 ping eða eitthvað. Hver áttir að hósta leiknum? Hvað er þetta ping? Oh my god. Hver er á fucking lóðs? Ég get ekki gert þetta sko. Ég er dauður. Ég Ég er kemst actually valla til að á fall það. damage út af þessu. Mod. Hvað er Hvað er að gerast? Blessaði Magnús Ari. það? Það er ekki fyrir utan mappið. Hvað er að gerast? Það var einhver fyrir utan mappið. Einhver er actually að ná að builda þannig. What? Ég náðu rétt svo byggja, sko. Allir gera bara back to hub eftir þetta. Eftir þennan leik back to hub. Svona, ég er að laga þetta. Nei, ég hef ekki stream deck. Hver er þessi bríó? Það er Stefán. Sælir? Nei! Wow, Tomber er actually low ground. Já, það er svolítið skrítið. Það eru gláta lakkinu sko. Já. Ég hitt hans að þetta er fucking líki sko. Bara í Nei. byrjunleiks. Bara verður við að... Herri, já, Sæfan á það. back to hub Já, back to hub. Sorry, hvað er stretched? Ef að leikurinn mitt leiður mér að respawna, jésús. Já. Það kemur einhver svona error og ég get ekki farið inn í leikinn. Ég er bara að fara að leave creative eða? Nei, back to hub, back to hub. Hæ Siltus, Magnús segir hæ. Hæ Magnús. Ég er bara að respawna. Þið þurfum að lífa leikinn, ég kemst ekki aftur inn. Já, leave creative. Ekki... Það kikkaði mér úr creative. Ég kemst ekki aftur inn í leikinn, ég fæ bara error. Ég er búinn að reyna 3 eða 4 sinnum, gáli. Ég reyndi 15 sinnum. Og ég komst Ég er bara með error. Það er líka hjá mér sko. Allir bara í lífskriðum hjá það. Herri, maður segja. Getið þið líf creative það? Ég er bara að skoða hvað fólk er hérna. Við erum með fullt squad, þið sjáu það. Við erum hérna með Stefán, Brimi, Tomper, hvernig Nendur ykkur að kikka Tomper eða hann er alltaf góður. Já, láttu mig vera Ég er bara að vera byggði. Ég var að lífa það. Þú veit hvað. Drafbóks. Get ekki að kikka með Stefán. Segja nú. Þetta er toxic behavior. Hvað Ég ætla að segja það. Hvað sagðir Tomper? Herru, getum við joina server hans Arnex sig eða ef við að fara bara í starta new server? Fara bara í leik. Hann joina bara. Ég sagði okkur. Rútina er fint lag sko. Á ég að invita Aron eða? Byrju, hvað?
Allir eitthvað reddi. Leiðið fyrir starta new server. Ok. Ég sé ekki alla 16 manns, þetta hlýtur að vera eitthvað glitched. Já, þetta var Það bug. eru þeir sem er eftir röddi, sko. Spicy Danni er á eftir að reddi. Ég ætla að koma með Allir reddi. Nokkru ósynlegir á Tómasi. Heyrið mér, allir þarna. Ég sitja hérna. Sitja svona smá. Sjáu þetta? Ég skal fara að vilja, hún vildi bara veita andlæri svinning. Hver er þessi Bríó? Herru, getið þið sett eitthvað annað mapp sem er ekki með svona erfiðu zóni? Já, ég skal gera. Þetta er svo erfitt. Þetta er svo erfitt zón. Ok, þetta er eitthvað nýtt. Já, ég spilaði það. Marga. Hei, takk fyrir að dónita, Þorsteinn Andri. Takk fyrir að dónita. Starting game, ég ætla með það, Bara GameStop sko. Oh my god, ég draf Pampers. Wow. Sitt, þú drast mig í lobbíinu. Ok, af hverju fæ ég svona mikið drasl vopnum hérna, anskutin hafa það? Það hafa allir mismunandi vopn sko. Af hverju fyrir ekki þú og svona? Oh my god. Og það sem að rísa brikkveggurinn. Já, rísa brikkveggurinn. Hvað er þetta? Þetta er eitthvað viðbjóðslags mappa. Allir hlaupa En samt ekki, maður sér. Ég kann ekki edita. Skemmtir miklu neitt. Maður. Stormurinn. Ok, hvað með að Topper hættir að sveppa? What? Ég er búinn að drefa 2 gæja, let's go baby. Oh my god. Ok, wow, ég draf 2 gæja, nice. Það er eitthvað dólgur í mörgum. Nei, það er ekki. Frekar sáttum þessu 2 kill. Ég er frekar sáttum með þetta mapp. Haldum þessu áfram. Pompir á hann út í enda. Slátra honum, let's get it. Þeir pompir á það, hver annar bildar er svo fáið því. Steffi, acceptaði friend requesti. Friðrik Ingarsson, er þetta frikkjur hagkaup eða? Er ekki redeploy í þessum mappi? Þú getur fengið að redeploy sko. Hvert er Circle að fara? Já, ég sá þetta var leiðilegt. Hvert var Circle að fara? Það var mjög leiðilegt. Hei! Hagkaup Frikki, sjátt á þig, gaman að segja mér störi. Circle og blái veggurinn voru hlið við hlið. Hvernig átti ég að gera það?
Actually, ég held að sé þarna Þorbjörn. Tomber, hætt að svetta maður. Komdu klappa mér í one one. Hver þessi Bríó? Já, geggjaði músík. Það ekki Bríó inni. Guð, Bríó í fucking chatinu að fucking hamra chatið, sko. Chatinu? Degiðu það eitthvað sko. Retardjaði. Bot Ragnar. Guð, þetta samþyggi Mikael Árni. Hvað sagðirðu? Ég að skilja hérna hvað að gerast. Já, Bragi. Gott að sjá það, mistari. Ég er Tomber ekki gaman að sjá það á YouTube. Ragnar vann, til hamingju Ragnar. Ættum við að gera Soulwars í staðinn fyrir venjulegt. Ég ætla að samþykkja friend-request eftir smá. Músík minn þetta virka. Það er bara play sem tröpp í byrjun, ég veit ekki akkur. Jæja. Skar, nice. Ég mounted turret sko. Ég fekk fucking skar. Já, það fekk þér mounted turret. Ég fekk skar. Já, 2 sko, ég fekk 2 þannig. Það er slæmt. Ég ætla að... Hvað átt kemur circle úr fyrst? Fucking Tomber maður. Ég takaði Tomber fyrir 66. Vel gert, allir að fara Tomber. Finnið hvað skinnan er og hamrið á hann. Allir að hamra Tomber. Akkur allir að fucking hamra á mér maður. Já, Bríó, ég kann að metta þig. Oh my god. Sælum, Patti? Rækir í svo mikið rýst, sko. Nei! Fuck! Shit, hvað þetta er spennandi! Þetta er rosa spennandi, sko, shit. Er þetta Tomber hérna? Já, þetta er Tomber. Hann með þarna reflex skinni, eða þarna silent reflex, með þarna fánana. Þetta var gott, maður. Þátt ég segi sjálf frá. Dullir er ánægð með þetta. Ég friend-requestaði. Fuck, maður. Fuck, dýr minna litlu. Tomber, hvað byll er þetta? Shit, hvað það var spennandi. Stefán Rækli pirraður. Ég er pirraður í Tomber, sko, fyrir að reysa. Shit. Mér fannst ég vera að standa mig mjög vel. Já, sama hér, ég var með 3 kill. Já, ég var með 2. Kemur, takk maður. Barko drá Sæl. Já, áttu byggðið, það er svoleiðis. Ég held að mappi pökkaðist upp, sko. Vittu. Hvað er að gerast? Mappi pökkaðist. Hver respawnaði?
Hvað var að gera? Blessaður Einar, blessaður Ólafur. Nei, Raffi, það verður ekki stream á morgun. Let's go. Deilið þessu. Núna virkaði þetta. Ef að hendi eina peysuauðlýsingu? Ekki alveg strax. Hanna? Space, IC, Gísli. Ís. Gauði, þú fórst bara í gegnum allt shitið mitt, sko. Það var sóun á trappi, sko. Einhver annan að reyna að builda MTV og... Það. Í alvörunni, ekki gríni. Tekinu getinn! Tekinu! Já! Alex! Deyðu, Alex! Ha! Shit, þetta var spennandi, sko. Shit, ég mitt byggðist ekki, dotnir þetta. Er ég sökkaður? Ertu að menna því draf þig eða? Ha? Ok, Viktor, þetta var bit. Takk fyrir það, Bríó. Hver sem það er. Kannum þetta. Tomp ennþá að líf. Taka leik. Stefán. Já. Tomp dauður? Þetta er ég sem var að spila þetta mætti vera dúapartinu að spila. 3 sekúndur. Kannski, ef að þú fýlar það. Viktor, þetta var alltaf nálægt. Wait, what? Já, líka hann er. Ég var að pissa, Rafael, já. Hérna, ég er með aðra tölvu hérna, ef þú vilt. Nei! Ah, fuck. Viktor er dauður. Hvenær dó Tomp dó í byrjun eða eitthvað? Jésu. Hey, let's go. First place. Bara geð. Hver er... Hell. Ok. Ég er tregur. Ég get ekki enda leikinu, sko. Ekki heldur. Vortins. Ekki heldur. Ok, Ragnar, þetta var Ragnar. Ragnar, ekki gera þetta.
Ef þú gerir þetta þá lyktar þau, ok? En þetta var rætt sem því að nafni hans kom. Hann lyktar. Sælir, let's go. Æ, ég þoli ekki þessar byssur sem ég er að fá. Heldur ég sé að fara að gera hvað? Hvað heldur ég sé að fara að gera? Jafnvætið mitt virkaði ekki. Ha? Hvað heldur ég sé að fara að gera? Ég sagði heldur þú að Steppi sé að fara að kikka einhverju? Af hverju ætti ég að gera það? Darko, þetta var bull! Ertu ég að grínast? Hver endaði leikinn? Blessar, Crips! Allir bara back to hub. Allir back to hub. Kemur við fyrir create eða bara squats eða? Stefán? Já. Ef við ekki bara fara í venjulegu squats eða? Venjuleg squats? Nei, við ætlum að taka solos. Nei. Það er í solos? Arnóður Gíslason, blessar. Stefán, það er í solo? Nei, þú veist hvað ég meina, són var. Ha? Þú veist alveg hvað ég er að segja? Já, en sko ef þetta gerist eitthvað aftur, ef ykkur er að fara að vera það leiðilegur að gera þetta aftur. Ég náði þér. En ef ykkur er að fara að draga þetta alltaf aftur, þá nenni ég ekki að vera í þessu. Já, þá bara eru þær manneski kikkar. Ég fekk gömlu sjokkunina. Þú sér maður hvar fólki spannar eða hvar fólki er bara. Já. Ok. Ég skil ekki neitt. What? Brimir, vel gert. Pælingar á nýja SMG. Ég fíla... Hei, Drafakar. Já, ég er búinn að bæta mig í Fortnite, það er rétt sér. Já, þú drafst ykkur sem var með flint og... Ég ætla að koma með stóra yfirlýsingu. Þetta er tilkynning. Ég er að fara að vera gestur í æskóðstríminu, hvernig er það að segja, næsta fimmtudag? Já, bara. Næsta fimmtudag, eða fimmtudaginn eftir, ef ég skýta á mig, eða fimmtudaginn eftir það, en ég er leiður. Ég ætla að koma með stóra yfirlýsingu. Þetta er tilkynning. Ég er að fara að vera gestur í... Já, nei. Hvað er pælingar í SMG? Ég fekk 1 kill. Þannig að það eru ykkur á pælingar. Já, það er kannski meira áhorf alltaf á YouTube heldur en Twitch. Það er líka meiri subscriber á YouTube. Ég vann! Hvað, var Tomp ekki með eða? Ánægði með mig. Tomp er inni, ég held að þið fór ekki að spila saman. Ok, ég var að taka einni viðbót eða? Já, fyrir svo í skot.
Ragnar, mér finnst þú vera manneskja sem er með allt á hreinu og ég fíla það. Ég fíla það. Má ég vera með ykkur skot? Eða það í skot? Herðu, ég ætla að taka hérna... Þú leifir mér að þannig með Stefán. Ég tek mjög upplýst ákvörðun það hverju veri í skott, sko. Það er ekkert persónulegt, það er bara fer svona svolítið eftir stemminguna hverju sinni. Ég meina, fæ ég ekki það? Þú ert náttúrulega siltus. Ég skal taka þetta sem nei. Ja, það er náttúrulega því, já. Ok, ja, cool. Þú ert náttúrulega... Þetta mapp er eitthvað glitsa. Þú leifir líka Ædun út, ég draf hann. Ædun Ott? Já, ég draf því, já. Ædun Ott er náttúrulega vinnu minn, sko. Getur þú tekið þennan leik og svo annan? Random. Ég draf Ædun Ott í random squats. Svo heppin. Fun fact. Já, ég er búinn að bæta mig, takk fyrir það. Ha! Hvernig hittu þetta ekki? What the fuck? What the fuck? Overwatch. Herðu, já, fólki langar að breyta. Ég verði til að spila með ykkur öðru fólki í Sonvars. Hvernig ger ég það? Losnaði ekki við okkur. Oh my god. I do not come, Tinka. Ég gráti maður. Nice. Hversu low varstu? Pöpur. 66. Ég ætla að leyfa öðrum að... Nei, það er Siltur sem spila honum. Ég ætla að Hann er ekki að vera í squats, eða? Nei, ég ætla að leyfa öðrum að spila núna í Sonvars. Þetta er alveg skemmtilegt Sonvars, sko. Ég er bara svona, þetta er svo góð æfing fyrir squat, finnst mér. Ok. Herru, það eru svolítið lengi á leiðinni því miður, af því að það eru pantar eftir... Það eru prentar eftir pöntunum, skiljum við. Svo ég draf allir næstu í þessu leik. Allt í einu var ég... Ég var að miða á eitthvað gæja með shotguninu minni, þú spólið tilbaka að sjá þetta. Og samt dó hann ekki, það er rúkslega skrítið. Og ég með mounted turret, get fuck. Það er svo mikið glitz, sko. Þetta er að glitza svo mikið, sko. Bara ekki rísa. Hvað er að glitsa hérna? Þannig að bouncepadinn og svo alltaf þegar ég skýt, þá fucking laggaði svo mikið, þetta er útlægt skrítið. Já, það er alltaf þannig, það er bara... Það myndi ekki rísa bildum.
Brimir streamsnæmber. Brekkas, hvað er þetta? Brimir svakalegur í þessu. Brimir ekkert að grínast með þetta. Þarna dó Brimir næstu. Oh my god. Aron Exig, hann er duglegur að stríma daglega. Það er svona segir hann. Nei! Ertu búinn að fá hana? Ertu að bíða eftir pósthúsunum? Djöfus meistari, ég er spenntur að sjá þig í henni. Ég er svona spenntur. Siltu svæfólda með svo deyr. Og Patti er ósynlegur, sjáu þið Patti ósynlegan. Og hvað gerir Patti? Ok, Patti er eitthvað rólegur að lappa frá hurðum. Patti er búinn að vera að slátra sko. Ég var að spila Zone Wars og allir strákarnir var að segja að ég var í guð. En svo draf Patti mig og þá voru þeir eitthvað Patti er guð. Donald Trump, búm. Hvað heitirðu Brimir? Ertu Curry and Hurry? Þetta Brimir? Patti, heavy shotgun er Ég er Curry and Hurry. Já, Mikael. Blessaður. Heavy shotgun alls ekki með range. Hún er ekki með neitt range með kompati. Veistu hvað ég rusti? Heavy shotgun með kekkja range kameru. Bara Patti ekki með meira en 5 metra í virti, sko. Range á kombat er eitthvað rugl, sko. Ég fæ range á kombat er bara alltaf, sko. Ég er mínígun og allt núna, sko. Ok, rangein á kombat, þannig að það er bara eins og toppin var fyrst, sko. Herri, strákar, stopp, ég er að fara að tala við Tómas hérna, hafa það smá þögn. Stefán, það er ég vann leikinn. Tómas. Já. Notað þú Zone Wars til þess að æfa fyrir Ok, hvort vill chatti sjá Squad eða Zone Wars? Squad. Tomper og Ædum. Það er enda geggja. Tomper, ertu til eða? Ég er alveg til Squad með Tomper og ég er alveg til Squad, sko. Gerðu eftir þennan, ne? Já, klára Ég er þennan. líka til. Vá, sjáu. Dillt þessu Tomper og Stefla. Það er enda geggja Squad, sko. Það segir allir, þetta er svona 50-50 hvað chatti segir, sko. Stefán, hvenær hefur þú samt hlustað á chatti? Satt. Real question. Gaur, ég hata þessa nýju shotgun, hún er algjört sorp. Nei, hún er rugl, sko. Ég er með græna takla, sko. Já, kannski bara mismundi hvernig maður er að nota hana. Og svo aftur er ég að glitsa hérna. Stúdengur hausum, sko. Það er allir að segja Zone Wars í chattinu. Þegar hún hlustar ekki á chatti, hættu svo. Zone Wars með nýju chatti, það eru aðrir sem vilja koma staðsiltus. Geti ég fengið að pröfa eitt Zone Wars? Ég festist! Hæ? Já, vinartók. Það er bara allir sem að fá það. Nei!
Ég er að spila Fortnite. Já. Já. Ég held ekki. Ég ætla bara að vera að spila svolítið í dag sko. Ég er líka í beinni. Já, ég er live. Wow. Já, ég er að spila. Ég er í beinni núna. Hver er hérna á season 2? Við erum 16 manns, það er allir í chatinu að horfa. Jöp. Þetta er svona margt sem svona Sony kemur það eftir álega. Nei! Svona Sony er að koma, það fólk er að geta. Hvað er Stefán að vinna Þú aftur? getur kíkt á YouTube og tjekka á þessu. Hver er hingað Ég var í öðru sérst að fekk 2 kill eftir aðan. Núna er orðin gett liðlegur allt í hennu. Já, gaman að heyri þér, sumlegis. Hérna, hvernig gengur með að drekka bara djúsa? Ok. Lestu chatið mitt, Stefán. Já, ok. Hann er alltaf í síma. Ég er bara búinn að vera að borða hreint grænmeti og eitthvað. Eða þú veist, ég hætti. Fekk mér hreint grænmeti. Ég hætti, sko, í gærkvöldi fekk mér hreint grænmeti. Sem er ekki hreint nema bara grænmeti. Þetta er no-scope af. Svo fekk ég mér djúsa. Í morgun líka. Þannig ég er alveg búinn að halda. Þannig ég er bara búinn að borða djúsa og grænmeti, sko. Þannig það er mjög hollt hjá mér, sko. Það er geggjum hugmynd átt okkur. Það er sjáast á. Nei. Nei! Græn, takk, ekki gera þetta sko. Stefán, hefur farið í skotts, eða? Ég byrjaði að streama í season 1 eða 2. Hérna, ég ætla að leyfa öðrum að joina núna Sónvar. Það er svo margir sem Já, getum við ekki að joina? Það er svo mikið af fólki sem vil fá að joina, þannig ég ætla að hérna, hvernig get ég lífað þetta? Ekki lífa, láttu Ég Ég er ekki búin að taka. Svona, back to hub, nei, leave creative. Ok, nú fá okkur aðra að joina, nú er ekki með síðast. Ragnar, ég er búinn að það sko. Ok, what? Hvernig er ég með 6 frendur, hvert? Ég held að ég veri vinur með allra. Stefán, heyrðu við mér? Já, ég heyri þér. Býtu, wow, hver var að senda mér? Stefán, Já, hvað segir þið? manstu ekki eftir mér þegar ég var að spila með þér í Avengers streaminu? Heldur betur. Ég hét Space Gísli þá. Heldur betur, manstu því. Ok. Ef við vinnum næsta sónar skal ég dóna damalispinninum. Ok, let's go. Blessaður. Ert þú komið fullt partí eða? Þú bara kemur og sækir þetta. Halló. Halló. Já, skvat með Ætun 8 og Tomma og Siltus. Sælir? Sælir ég að taka skvat eða?
Ertu farinn? Hæ? Stefán, þú ert á webcam mikrofónu. Nei, ég þarf að breyta. Ertu viss? Já. Nei. Þá er þetta bara mikrofónu og hann ógeðslega lélegur. Er hann ekki bara hafstiltur eða eitthvað? Bara veit það ekki. Ef ekki hafa eitthvað þema eða? Því miður, ég er bara með default skin að þessum accounti. Sorry. Ég er með þema inn. Sorry, en bara með eitt. Pétur. Já, þú mátt taka eitt leik. Ég á ekki neitt cosmetic item á þessum account. Stefán, getur þú gert eitt reaction með þetta Twitch-klippi hérna? Já, hvað það er? Ég ætla að senda þér Twitch-klipp. Þú ætlar að horfa á það. Þetta er ekki að það. Þú ætlar að horfa á þetta klipp. Á ég að horfa á þetta klipp? Já, og sýndu streaminu. Nei. Ég er ekki með... Blessaði Superseggi. Ekki alveg ganga svona langt. Stefán, ég treysti að horfa á þetta og sína streaminu. Stefán, þú voru að taka þetta sverða að bakinu þér. Varst það... Það er geggjur klippa, sett henni í chati. Jú maður. Ekki spamma hana. Þetta er góð klippa. Ei, ekki spamma. Tómas hatar að tala ef fólk þurft að spila Fortnite með þeim. What? Og Mexiko. Blokk. Ég hef ekki verið bráðan á blokkinu, hvað veit ég? Býtu, ég er að loka draslið og svo ég að leikurinn minn ranni betur. Já. Mexiko? Nei, við erum að fara í blokkina grunlega. Þetta er góðu blokk. Það er geggjaða blokk. Það er samt alveg geðveikt flókin, sko. Já. Þú ert að stela klanafnum okkar, segir Stillaður Gunnarsson. Já, einmitt, ég er að stela klanafninu þínu. Skemmtu þig, krakki. Hvað æsklani? Ég kom með þessa hugmynd fyrst, sko. Aha. Ég er ekki að djóka, mannst ekki að ég sagði þér það? Jú. Já. Ég kom með það loft. Fólk vill alltaf fá áttugaði segi geggja kill. Fólk vill alltaf eiga kredit að einhverju. Ef einhverju er að stela þessu, þá er ég að stela þessu, sko. Þú veist, ef ég vil fá kredit af einhverju, þú veist, þá vil ég fá kredit af, þú veist, ef ég, þú veist, sitt við hliðin og ynga meðan hann býr til upp til hópa, þú veist, þá reynir ég að fá kredit af því, skilur, veist hvað ég meina? Þú veist, það vilja allir fá kredit af hlutunum, skilur. Stefán, mikrofónin er alveg svolítið lélegur með vanalega, sko. Halló? Ég heldur sátt að nota webcam-mækinu, sko. Alla fyrir in-game, sko. Ekki á streaminu, svo. Heyri streamið í mér, eða? Það er fínt á streaminu, þú ert að nota webcam-mækinu fyrir streamið, það er bara in-game-mækinu. Það virkar ekki, voice chat output. Svona, er það betra? Þú veist, núna heyri ég ekkert í ykkur. Er það betra? Halló? Halló?
ég heyri ekkert í ykkur, sko. Sælir? Var þetta betra á hann? Hvað er eftir? Halló? Þú dóst samt Þetta var bara þetta mér fólk. sem default sko. Já, það voru gaujar hann á vestur í nokkað. Já, ég ætla að hlaupa á. Halló? Ég náði einum á hann á lendi. Hinni fóru því stáð junk eða eitthvað. Var þetta betra á hann? Það er bara engin munur eiginlega. Rabbit. Var restin af liðan hans að koma? Já, lesa kommentið. Já, ég sá ekki kommentið. Þú varst að spyrja hvort ég vildi spila með þér og Tomma. Ég er að spila með Siltus, Ætun, Otto og Tomma núna. Hver er Siltus? Það er ekkert Siltus hérna. Já, ég er að spila með Ice Cold was Taken. Drumgun. Svo lélegur. Já, gerur hann sökkar í Við erum ekki spila með honum, sko. Já, hann er lélegasti player sem maður veit um. Myndur þú segja að þú væri papp... Það draf til einhvern Ætun nú. Myndur þú segja að þú væri... Ég mun aldrei að gleyma þessu. Myndur þú segja að þú væri pappi Fortnite samfélagsins á Íslandi, Thomas? Nei. Eru bara shotgun í þessu fucking húsi, maður? Annarlega er maður ekki kvartið en maður er shotgun. Já, ég segi hann. Já. Hvar eru þið? Shotgun er rocket launcher, sko. Barnir. Við fórum að drepa liðarna vestur, sko. Ég var bara að reyna að laga þessu fucking mic quality drasl. Áttu ekki? Já, það er rétt hjá þér. Tómas, ég verð að spyrja að þú verður að vera hreinskilinn þegar þú svarar mér. Hvar sástu að vorum að fara live? Hvað? Hvar sástu að vorum að fara live? Stefán, þú sagði þér að í Moving Zone Discordin áðan og þú væri að fara að streama á eftir. Snillingur einn. Já, ég veit ekki hvar hann sá það. Hann er í Ég sá það bara á Discordinu, Discordinu. Moving Zone dótinu. Ég sá það samt ekki einu svona á Moving Zone Discordinu, ég sá það bara á Ice Cold Discordinu. Aha! Plug, Ice Cold Discordinu. Plug, allir að tjekka á Ice Cold Discordinu. Ég get ekki drepið núna Ætun út. Þetta er toxic. Þetta er sjúklega skrítin blokk, ég skil þessa blokk ekki. Það eru bara fucking shotgunina, what the fuck? Það er ekki Ég hef aldrei heyrt neitt kvartur shotgun síðan þessu seasoni, sko. Það er bara... Blessaður! Vanalega maður alltaf kvartur. BMHD. What the fuck? Ég er ekki að ljúga ykkur, þið verður að horfa á streamið, það eru bara shotgunina. Stefán, við leppum í gegnum þetta annars. Er þessi bursta sem gekk að góða? Ég fíla hana, sko. Ég náði killin Ég er ekki búinn að prófa hana. Það er alveg skrítið fyrst en ég er alltaf... Já, hann er svolítið skrítið fyrst. Hvað er hann þinn eða? Áfram áttu Það við. er 4 boltar hérna, sko. Það er 1 bolti hérna uppi og 1 hérna... Það er gauðir hérna á rítunum. Eru boltar hérna fyrir mig? Já, það er 1 auka, hann er onni á vindmyllinu. Nei, það er 1 þarna. Ég er alltaf gann sem er onni á vindmyllinu. Ég er cool og langun eitthvað á kist. Stefán, þú kemur. Bólurinn mig virkar ekki. Þú virkar ekki. Ég get ekki skotið. Já, ég er ekki... Common glitch. Ég er ekki með mín... Nei, ég er ekki með mín... Það eru allir döðir hérna. Klett. Hvað segir... Hvenær stopnuðu Ice? Hvað, er þú með eitthvað sem heitir Ice? Hvað, er hann að búið til eitthvað T-Few drama hérna? Nei. T-Few drama. Byrjur þú það? Ein spurning, langar ykkur með fjólubláa shotgun? Já takk. Nei, ég er með gull. Já, þú voru að biðja fallega þá. Stefán, elsku börstu Stefán, hann er að gefa mig fjólubláa shotgun. Já, hann er að fara í sónið. Það er önnur fjólblá shotgun hérna, sko. Já, Stefán, ég þarf þig ekki, mér langar ekki að tala við bæ. Hvenær stopnuðu Ice? Það er góð spurning. Ég þarf að laga keybandin, þetta er alveg að pyrra mig. Ég þarf að laga keybandin í appinu sem ég er að nota. Já, Stefán, ég er ekki á sama keybands og ég var inn á venjulega akkantinu. Nei, ég er í appi sem notaði mig til að streama og ég er ekki með enn keyband fyrir það. Nefn bara 2.
Svona, þetta er það. Já, þetta er betra mest en þig, Kraki. Þú veist þá getur líka bara, ef þú ert að spila á öðrum accounti, þú getur farið í gamefiles á einum accountum og seifað öll bændin og sett það sem bara inn og seifa það. Þá ertu með nákvæmlega saman sens og alltaf. Dar og reynda að fá brókap til að spila með þér. Tómir, ég breyti sensinu mínu. Hún er svo mikið symphony og hún er triggered. Ég spila aldrei á okkur fyrsti sensi, sko. Ok, wow, hvað það er þægilegt að lækka eins í gamechatinu maður. Shit, hvað er þægilegt. Mér líður miklu betur núna í eyrunum. Er það ekki búin að nota hann rýpmenn? Það er eitthvað ég er að fæta hana. Það er það, ég sé. Lenda eftir kistum, ekki. Það er einn sem hoppaði í slippi. Guður, við erum alveg með sónið. Þetta er... Það er hérna, hann er að reyna að rýpa það. Ég er með RPG og heldur. Nice. Ég er með snæper, ég get snæpað. Hitan 120. Já. Sokkarskinni. Ég var til að gera eitthvað. Nei, ekki fara í stiftu. Drap eitt. Já, takk að hann er í shoppinni að byggja um. What? Eru þið bara allt í hennu komnir í tilted? Já. Nei, Steinn, þú ert kongur. Ég verða við, það væri alveg næs að fá sjáka. Droppaði niður. Ég er að poppa hann bygg. Það var alveg næs að Steinn myndi hægt að segja að vera kongur. Það er bara rugg. Það er þarna mínu. Í RPG, hann droppar. Droppa hann ekki? Hann er að droppa. Hann fyrir yfir á metalega, bara þessu. Steinn út að ganga langt, sko. Ég er ekki bara average player. Jú, Grímur, þú ert alveg ekki kongur. Ég er bara average player að gera average stream. En ég reynir samt alltaf mitt besta. Hann er horfinn, sko. Oh shit. Halló? Hvað segir Rafael? Hann fór að sækja reboot-korti og gaf hann sem ég draf. Hvað er inn? Hann er ekki hérna. Það er samt enda lúttirna eða eitthvað. Ég er hérna blessaður. Ég er alveg til smá... Það gæði þetta! Ó nei! Bara hjá mér! Nei, ekki að grínast! Ég heyrði ekki að Discord, sko! Já, það var verið að hringi mig, sko. Ég var að hringja. Geir, þetta var ekki óþægilegt! Það var ekki mig! Nú shit! Geir! Hann er nú shit. Þetta er Geir! Draf hann. Geir! Þetta er Kendi gæðinu sem hringdi í mig, sko. Þetta er takt! Jésu! Er ykkur að býja eftir þeirra? Það þarf að taka strætó tilbaka. Það var hana... Hvað segirðu? Var ykkur að skjölla þér, býta þér? I think that is really easy. Geir, Anna, þú ert líka svo splitt ammo eins og ég og... Já. Hengið ykkur. Á ég að fara í vagnin eða? Við erum með þetta. Ég er að búta. Ég sett þetta. Ég heyrði eitthvað, já, það er ekki að hringst í mig. Já, þetta var í mig, þetta var í gegnum hérna mín. Já, og ég heyrði því, það var ekki að hringja. Já, ég held að þú getur ekki tekið leik, sko. Nú mátt segja hæfi strímið, viltu segja hæfi strímið? Grípið bara að lúti ykkur og láta mig vita hvað þetta er. Ég þarf bara... Ég er góður á lighttime, sko. Bara að minna að subscribe alveg og deila út af bjöllinu. Það er rétt hjá Rafael. Meistari. Já, maður, hérna erum við settum við, ég get ekki gert svona. Og kannski smá medium. Þá kemur við hérna... Hvað ætla Stefán bara að sitja í hotni allan leik? Já, þetta eru tölvur sem að vinur minn á. Þannig fyrir hans að stríða mér. Og já. Það var ekki að segja góðan daginn, krakki. Hver er það? Herðu, þetta er Rafael. Hann vann plaggat. Sýndu um plaggatið sem hann vann. Shotgun heavy og medium. Þetta er Rafael. Hann vann um plaggatið í Instagram-leik og podcastum og það. Þannig endilega bara að tekja á því. Það er dropp. Nei. Dropp að checka nýja podcasti. Ég bara, ok, og það ég vann ég bara. Ok. Það gerast. En já, viltu... Langar ekki, þú veist... Nei. Langar að gera eitthvað meira, þú veist, langar að taka selfie eða taka eitthvað mynd eða þú veist...
Hvað? Beti fyrir henni við circleum þegar Stefán bara AFK. Já. Ég er að næða að droppa, ok. Ekki er. Það eru göra á droppinu hérna, ég ætla að fara að drepa. Já. Ég ætla að fara inn í húsi. Ertu búinn að panta peysu? Er það betur að fá peysu með hana? Já, fullkomið. Lítið eitt fyrir á. Ok. Nice. Herri, ég fór í slíftími. Og þú ert búinn að fá Glazerbox peysu? Nei, já, og ég búinn að ógæsla marga peysu. Ok, alltaf. En þú veist bakkar? Nice, ég er snæpar. Snæpar? Já, ég held það. Ég kann ekki hitta þetta. Ekki. Takk mistari, gott að sjá þig. Áttu ykkur að vinna sem fíla og klipja það? Á honum. Gauðir, þú bjargaði mér hana sko, jésus. Það er annar gauður hérna í bolta. Gæja mér þannig. Gauðir, Tommi bjargaði mér. Hversu hart var ég að bjarga þér með þér? Gauðir, ef ég hefði ekki... Tveir kampvæðir og mínu. Nei! Nei, dó ég? Stefán er verið að koma aftur með hana. Stefán er bara gæði rólegið, sko. Ég var bara heilsa Rafael, sko. Hann vann hérna eitthvað drasl. Eru það að fæta? Já! Það eru tveir af okkur degið. Ég heyri ekki neitt, sko. Mikrofónu og Stefán sem er annað pyrrandi, sko. Það var ekki ætlunin. Það eru svona 4 gæðarna undir mig, Stefán, að þú vilt koma og hjálpa. Þú þarft þess ekkert, ég get alveg ráðið við það. Sorry, það var bara gæja að sækja eitthvað sem hann vann í giveaway. Já, allt sko. Bara svona, ef þú vilt spyrðu þá máttu hjálpa. Það var svona sjálfbóðan þar, sko. Stefán, þú getur náðu í kortið, sko. Já, líka mitt, það væri alveg dæðilegt. Já, það væri næs, sko. Stefán, ókvæmt að þú bara nætt fólki. Tomber sér að það gæla. Hver er vagnin? Það eru svona flestir döðir hérna. Bjargaði í kortunum. Sluti. Hvað er það? Assa sig. Það tæsti, sko. Er Stefán búinn að rýbúta? Nei, ok. Hvað er það? Tími til Ég ætla að segja að hann hefði verið búinn að rýbúta. Ég hefði bara rýbúta gæðið í að annars rýbúta. Það er eitthvað vopn hérna. Eitt er enda á process. Viltu byssu? Viltu byssu? Já. Ok, einu drömgun. Þú getur líka bara að hlaupa á það lúpæli eða koma hérna að supply-dropinu. Mér vantar svona... Ammo. Medium ammo. Já, stoppaðu. Og rockets. Þeir eru að hlaupa í vitlis átt. Jésús. Ég ætla að fara út á lúpa. Þú ert að fara í vitlis á. Stefán, maður ert að medium og rockets. Já, þetta er svo... Medium, ekki light. Medium. Stefán! Nei. Vá, 5. Það er að fara hérna, svo mikið. Gjör svo vel. Hérna. Ég er búinn að droppa fullt hérna, jésús. Mér vantar shotgun ammo. Nei, það er allt ammo í stóðum. Já, enda allt ammo, hvað þarftu? Hvað er hérna? Ég þarf bara allt, sko, ég er að koma. Gjör hérna, gjör svo vel. Elias. Hérna mín í... Ertu með shotgun líka? Flyttaði öll... Shotgun skjótt. Já, þú maður taka rocketinn, sko, ég hef ekkert með þig. Ekki. Það haldur að sjá. Ha, það er góð músík. Ég og Ætjun út eru bara að deyja alltaf í þessu leik. Ég er að skýta á mig, sko. Ég er búinn að vera allt of mikið lífi með hvað ég er búinn að vera mikið AFK. Þú ert búinn að vera AFK alltaf leik. Þú varst inn í bygging allan tíma, Stefán. Ég var að taka móti gjafalegsvinninga. Þetta leiði þér á fjallinu norðvest. Ok, má ég snæpa síðustu gæðana? Og ég leysir það gæmum hann inn á sílt. Það var eitthvað dögt skinn, ég sá ekki alveg hvað skinn það var. Eitthvað mats. Jæja. Mér vantar glætir í deploy. Stefán, áfram að það glætir í deploy. Ok, en að merkja gæðana. Það er bara að hoppa það ekki af hái. En að merkja gæðana. Er ráðna á fjallinu?
Ok. Við okkur um það Lítið mál. Hanna, glætir þið blæði hann með. Ok. Þannig ég leir. Box, oh my god. Ég braut þetta niður. Dóli fokkin. Og alveg tæft drafst mig næstu. Bara svona low-key. Nei. Alveg svona næstu. Ég að koma. Já maður, ég hérna flutt sko. Nice. Þessi mörg kill var toppið með 9. Ég var með 1. Ég var með 4. Ég var deginir helmingur að leiknum og Stefán var AFK alla leiki. Ég er bara að bjarga öllum sko. Kompur var bara eitthvað að bjarga öllum. Ég er hérna flutt, let's go. 0 kill döp, let's go. Já maður. Býtu, ég held að þessi fyrsta umbrellaði mitt sem ég fæ að þetta er fyrsta vinnum mitt á þessum account. Hey, Victory Umbrella. Núna þarf maður að skipta glætir. Herðu, ok, nú ætlum við að taka hérna, við ætlum að taka vélmennathema. Ég á bara eitt skin. What? Ég á bara eitt skin á þessum account. Sorry, ég var að taka mútið gjafaleikina. Og ég er að kreyfa það nammi, sko. Það er bara afsökunin núna. Ég er vélmenni og ég er með mannesku þræla sem eru þið. Og Tómas er svona gæi sem að hatar velmenna sem hefur manneski sem þrælar, þannig að hann reynir að flýja. Stefán er bara bot, það er svona passaskinni sem við erum. Já, ég skil, robot, bot. Elvar Snær sagði matarþema, foodskot er náttúrulega classic, sko. Nei, það er lélegt. Þú ert alltaf með þessi þema. Já, alltaf þema einn. Blessaður Ísak Hjalti Hjaltinsten. Herru, ég er sett live núna á YouTube. Það er smá stretched, sorry. Hvar eru það að lenda? Segðu hvar erum við að lenda. Eina ástæðan af hverju ég er live núna á YouTube. Tökum... Blessaður daginn eins. Polar Peak. Polar Peak. Bless. Erum búin að sjá auga þarna fyrir neðan? Það er sjúklega nett, sko. Kristján, Páll, blessaður. Jónatan, Samir Örn, Björgun Máni. Jóhanna Póla samt bara eftir niður og svo. Herru Davíð, kíktu á YouTube og tjekka á hérna Ice Cold. Það því að við erum að fara að spila Fortnite í byrni og fleira. Þannig að eina ástæðan okkur ég fór live er til þess að sína ykkur það. Ég er að sína ykkur það hérna. Allir skarp, Konráð. Blessar. Ef maður fyrir inn aftan í Polar Peak, blessar. Herru, farið á YouTube og tjekkið Ice Cold. Það er rétt dagið. Grímur er bestur. Hrannar Pétur, blessar. Þykkaxi annar guður, hann er... Ómar, sælir. 20 öll. Það var engin bissaður. Ég er allan með toppin og kassa. Ég er í fucking vesenu, sko. Blessar. Jóns Mari 04, fara á YouTube og tjekka Ice Cold. Ég er alveg að fara live. Ég er með, já. Sælir áttu gauði. Hvað er að gerast inn í Polar Peak? Það er að bráðna. Já, það er svona trekinn fyrir neðan, það er svona auga og eitthvað. Það er hann grýft þess að bissu þarna, hann veit ekki hvað það er. Það er planið, sko. Sko, bara allir baki. Let's go. Opnaði hurðinni hana vinstra megin og farið upp leiðina hana. Já, hérna. Er hún ekki hérna? Já, þarna, farið upp. Reboot-kartan mitt hana. Ó, nice. Nice.
Blessaður RMX, farin á YouTube og horfa á Ice Cold. Ég að spila með Tomper og fleirum. Af ég að ná kort... Hoppa bara niður af Pólar og ríktiblóðið. Og reboota þig? Já, aldrei að fara að geta ná kortunum þeirra þegar þá var það að fara í gegnum alla. Þetta er bara out in the open, sko. Já. Ok, let's go. Af ég að reboota ykkur í... Nei, hann er að koma! Nei, hann er að koma! Löftu! Nei! Hoppa niður! Já! Horfðu fyrir baka. Oh shit, hvað þetta er spennandi. Svo tæpur, sko. Fuck, hvað þetta er spennandi. Nei! 6 HP! Fuck. Shit, þetta var hræðilegt, sko. Þetta var svo hræðilegt. Hann sá mig á... Ég var allt og seitt, sko. Já, við lentum líka 2 saman í einu húsi með enga byssu, sko. Já, þetta var hræðilegt, sko. Eyjó, drillar YouTube. Það sem bara að horfa. Fólk vill Zone Wars. Hvað er Siltur stáin eða þarf að henda honum út? Hæ Júlía, við erum beinni að spila Fortnite. Tjekka þig. Alvaringi blessaður. Sýnir skjáðin. Sjá þennan skjá. Já, þennan. Góðan daginn. Loksins virkaði mikrofónið minn. Hann bara greinlega búinn að vera dauður í smá tíma. Zone Wars, já, fólk vill fara í Zone Wars. Á ég var að bleiki bangsinn. Ég var að prófa eitthvað nýtt hérna Duo Zone Wars í gær, sko. Það er ruggla. Ef að fara í það? Það er svo mikið vesen að setja það upp, sko. Ok. Þá nefnum við því ekki. Þú þarft að vera með, það þurfa allir sem er að spila að vera Kikki á YouTube. Gæjan fyrir liði líka. Já, það verður bara vesen með alla sem minnst. Þú þarft að velja sérstökli. Þú þurfa að vera að gera þetta bara með 16 mann sem það í Discord sem veitir hvað er að gera, sko. Það var alltaf mikið vesen. Já, ég gíska ekkert að fólkinn sem er joinar vita hvað þeir eru að gera. Fólk er að kommenta Zone Wars hérna í fylli. Herru, hvað segir Alex? Ertu góður eða? Það var okkur í chatinu sem sagði að þú elskar alltaf að kalla þig Alex. Er það? Er það svo? Steinn er langbestur, ég skal subscriba. Steinn er langbestur. Hvert er að fara? Mexíkó. Það er bara þinn staðir, eða? Það er hans staðir. Já, fólk kallar þetta svona T-View. Þú ætti frekar að kalla þetta Stefán Atli, sko. Það var að kalla þetta T-View drama, kalla þetta Stefán Atla drama. Það er ekkert Stefán Atla drama, sko. Stefán Atli, kæri feinskil. Beint í morgunblæðinu það, sko. Já. Herri, ég var að djóka með hérna, við vorum að horfa á hérna, á vininn hérna, Yatzy spila, Taxtin. Og ég var eitthvað að grínast eitthvað þegar Ingi var að stríma, af því að Ingi var að horfa á Yatzy spila, hann var að stríma það, skilur við. Ég veit ekki hvort þið sást það, og ég kommentaði eitthvað á strímaðins Inga, eitthvað svona Yatzy, hérna, Yatzy kærir hérna OGVF eitthvað fyrir að taka 80% cut. Sástu það? Ég sá ekki. Blessaður Rafael, takk fyrir síðast. Ég er bara ekki með neina byssu, ertu ekki að djóka mér það? Sástu hérna Nathan inn á Fortnite streaminu? Já, mér varst að klikka, ég sá klippuna. Já, ég sá. Mér varst að geðveikt. Svo legendary. Hann var með 3 fucking kills, sko. Bara í svo þröngu zóni, sko. Það er mikið unnið að hann hefði ekki tekið þetta fólk, sko. Hann var samt ekki með neitt healing fyrir heal-out eða neitt annað. Ná, ég veit hvort ég þurft að taka bættir. Er eitthvað með minisildur í mig? Já, ég er með... Ég er bara ekki.
Já, takk. Takk. Með 1 gráan AR og 4 gráar pistols, einhver maður vill pistol. Mér vantar bara shotgun, sko. Já, ég var að finna bláa combat. Eina ástæðan af hverju maður ætti að vera runni er bara til þess að því að fyrsta skoti gefur manni heal, skilur við. Blokka. Gefur manni ekki heals. Æ, þegið, þú veist hvað ég meina. Alveg, það er ekki rétt. Virkar eins og skjöldur. Já, en... Þú veist hvað ég meina? Jésús, hætta snútur. Já, hættu ekki snútur og kikka þér. Þetta er bara máleira með text. Á ég kikka þér eða? Á ég kikka þér? Hei. Þú veist ekki kikka mér. Já, það er gráta. Langar ykkur í stóran skjöld eða nýju SMG? SM Burst. Ég var til í nýja SMG. Ég skal bara taka bæði, sko. Já, komið hingað þá. Let's go, guys. Það er bara svona material þá. Já, ég er búinn að vera að æfa mig í Fortnite. Það var eitthvað sem sagði við mig í chatinu bara eitthvað, ert þú búinn að vera að æfa þig í Fortnite? Og ég bara, jep, það er rétt. Ég er ekki að reyna að vera leiðilegur, en ert þú búinn að vera að æfa þig í Fortnite? Stefán, þú æfir ekkert í Fortnite, þú ert alltaf leiðilegur. Ég er að fara til útlanda núna á föstudaginn í 2 vikur. Ég ætla að vera svo leiðilegur þegar ég get tilbaka, sko. Já, leikur með mér er bara allt annað. Mér er bara... Ég ætla að marka þér einustu kókuna sem kemur. Nei, þú mátt ekki vera gestur í næsta streami. Vá, takk. Jón var bara að spyrja hvort hann mætti vera gestur í næsta streami. Hvað, Siltu þetta ekki gestur í næsta streami? Vá. Áts. Ég byrjaði að spila Fortnite þegar ég var 12 ára og í dag er ég 14 ára. Skilji, ég blanda. Laufandi berjandir í því að marka kókuna. Já, þetta er grínast, það er bara alltaf þessu kókun fyrir sig. Það er einhvern að detta núna frá trénu. Hvað? Það dutt einhvern. Og hvað er létt að nota hérna zipline núna, maður getur auðvitað ráðið hvert maður er að fara. Það er eitthvað kókun. Það er búið að laga þetta. Já, ég er með sniper, þannig að ég ætla að fá eitthvað sniper eitthvað gaur. Manico got knocked out by a fall. Hvað er first þessum giðinni? Er það 1,75? Chillaðu, Alex. Hattar vera að kalla þér Alex eða elskar það? Það er fjögurpremni, eða fyrst. Það er bara brúðum. Hver er að segja það? Hver er að segja það? Það var eitthvað gæði að segja það fyrir löngu. Já, ég held að ég viti hvað það er. Æ, come on, djúðlar þetta fucking lill til mér. Ragnarokinn er ógeðslega lága. Hvað er ekki? Fuck hvað þetta var lill til mér, já. Já, þetta er björgumegur sem ég er að kynna. Ég sagði þér að bíða. Já, ég held að ég verið með það, þeir eru ógeðslega liðlegir, sko. Þeir eru ekkert liðlegir, ekki? Ragnarokinn er one shot, sko. Hitt hann headshot fyrir 30, 60. Nei, hvað meina, Ragnarokinn með 7? Ég snæpa hann og svo jara hann og streifa hann. Tók shieldin á Ragnarokinn. Nei, please að koma með mér, strákar, ég ætla ekki að fara einn í þetta. Svona grenade spam er... Kompir er það með. Takk fyrir þetta, Tómas. Ég átti greinilega ekki skilið að slátra þeim sjálfur. Ég er bara ekki að hóla einu og hann niður. Já, ég var sýtt fyrir að eita út þessum game. Alright. Hey, þú döst þetta mér, það er ekkert surprise að þú deyrir ekki. Það eru fleiri gæðar. Ég vil ákveða það í gæðar. Var það alltaf rætt? Skótti er að... Hvað er að gerast? Ég skil ekki neitt hvað er að gerast, sko. Er eitthvað með sjokkana maður? Ég er fucking puzzled, sko. Ég vil meina það að þessi nýja SG er bara eitthvað mest Gjörðu svo vel. sem hefur komið í leikinn. Ég er þetta bara með 7 núna. Ég skal taka nýja SG, hvað er það?
Ei. Við skulum reboot item um það. Við skulum ekkert vera að því. Eitthvað með lightball ykkur? Ég er með 7 shotgunum á, má ég fá fleiri? Þú varst að gefa mér helvið. Tompur, ertu með medium og bara light? Birnir, ég þekki hann þegar þú varst inn í pappa einum. What the fuck? Þetta er hérna, smá meira. Ok, má ég fá shotgunum á? Ég er ekkert að grínast, sko. Já, hana. Shotgunum á. Vá! Þetta þurftum við að gera til hjálpa þér. Alltaf meira? Duður þetta ekki? Ég er alveg til í meira, sko. Fyrst ég dreif item þú bara ekki spont. Hvað er að gera? Já, þetta er vandarlega svo. Þeir eru allir að skjóta. Halló, Jón Bondi. Siltu þau, svona að segja chatinu hvað ég er gamall. Ok. 80 Hittu og sæk. Gíski að það hafi verið rátt hjá mér. 24. Nei, er hann... Ég veit það ekki. Hvað segir þið? Erum við ekki að fara að rifta? Hopp er bara eitthvað fót, Stefán. Hei, komið í rifti. Nei, nenni. Jón Bondi. Ég þarf svo mikið að skipta hérna. Ætla þér. Halló. Kom okkur inn í sökkum. Á ég að eyða matpakkinu mínu að því ég er með 60 HP. Já. Það er að eyða hverju? 28, nei. Eða Stefán, ég vil líka bara Gerðu það? og hoppa á kanta þér hérna. Þú þarft ekki... Þú ert með nánast 100 híl. Hvað er kampfær? Nei, kanta þér hérna. Ó, stórskjöldur. Nice. Já, Brimir, blessar. Halló Jón Bondi. Maður eitt mánu, kannski. Sorry, hvað er stretched? Herri, að Big Shield hérna. Fullt af sveppum hérna. Ég ætla að taka hana Big Shield. Ok, Shieldist, þú fær. Ég þarf að eitt Big Shield. Það eru mýmis hérna og Big Shield. Og kampaðir og Tekur fullt svo af sveppum. bandum. Hvað er málið með þetta? Það eru bandus hérna og Big Hot og Mini. Og ég var að kveikja kampaðir þannig að... Já, hlusti á Tom að fara þetta. Það eru fullt af sveppum hérna. Það eru tökja sköður. Ei. Hvort maður er bara að rikna til. Þið sem eru að horfa á þetta, hei, það er medpack hérna fyrir því, Siltus. Man langar ekki að tala við. Þið sem eru að horfa á þetta stream, eru þið komin í sumafrí, kommentið fyrir neðan, látum við vita. Já. Já, einn dag eftir. Þú ert ekki að horfa á þetta stream, en ok. Tómpur, bara svo láta að vita, það er gæi hennar. Það hvar? Já, hvernig væri að segja, strákar, Jésús, ég er ennþá að lúta hérna, sko. Eftir mér inn í boxiði. Á, ég átti hennar vekk! Ok. Strákar, ég er ennþá að lúta hérna. Brjótti. Nú er það að pleysa, sko. Ói! Það er svo leiðilegt að spila með ykkur, því ég fæ ekki tækifæri til að fá neinn killa, því að þeir eru bara... Það var svo ljótt, sko. Ég var bara ekki að reyna að ná í. Þetta var bara ljótast að stræði. Ég var nú bara að reyna að ná í, sko, shield. Hvað er út þarna á merkjunum minni? Býtu þið bóið þarna? Og meira hérna, við hliðina meira, fjólblá sjöppun og eitthvað. Ég kærast hann að Spóndis heimis, sælar. Stefán kærast hann, lol. Það er bara... slörp eða band... Stefán er stelpa núna, confirm. Glæða hérna. Strákar, 13 bandages eða slörpdjús. Tomper. Bandós? Eða slörpinu, menna, það fyrir þetta bara... Þú ert líka alveg bara mætt með slörpin fyrir mig, skilju, ég skal alveg taka hann.
Já, ég meina, ég skal ekki að taka hann, komið upp í 100. Strákar, þið voru ekkert að nenn að lúta hérna. Komið til mín, ég er með Rift to Go. Já, við erum að fara á supply drop hana. Hvað segirðu gott? Er Heimir hérna? Kærastan er Heimir, svo fór að leita á honum. Þið er svo mistari. Fucking mistari. Ég fekk campfire og medkit. Strákar, það er svo mikið að kistum hérna. Hann er ógeðslega nú, hann er white, sko. Ég ætla að setja launchpad. Hörru, það var eitthvað að nota reboot-vagnin. Hörru, sjáðu líka hér. Það eru gæjar hjá mér, það eru gæjar á mér. Já, hvað er bara til okkar? Við erum lengst í burtu. Nei, ég kemst ekki. Stefán, þá þarf þú bara að díla með það sjálfur. Herra, ok, við drápum alla sem er hérna, við erum á leiðandi. Nei, já, ok. Það er nálægt alla sem er hérna, það eru tveir gæjar. Það eru gæjar hérna, sko. Þeir eru hér. Ég er aftur á kynst á. Er það að koma til mín, eða? Ég er hjá þér. Já, ég ætla bara Ok. að snæpi. Nú, komum bara inn í setting. Ég botti því að ég... Nú, góði. Rampa 1. Býta, það er einhver að hoverbrett. Ok, hann lífaði. Nett. Það var einhver að hoverbrett. Hann var að rifta. Hvað er restan af körðin? Þeir riftu í burtu, þeir riftu. Hei, Tómas, þinn er slörpinn. Góði. Thank you. Ég ætla að hlaupa sem ég náði að lúta hérna hæra meginn, sem merti. Ég er með launchpad. Þeir eru farið inn í ringi. Farðu þeir ekki? Það er eitt Það er rítibláð hérna, svo þú byrðu ekki. Ég er bóndi eins og bóndin Heimir, fucking mistar. Þeir eru asnar, sko. Býtu bara hér, Er þetta rítiblaði fyrir mig, Tómas? Þeir eru að koma. Já, og heavy sniper og svona og... Já, ég er með silent sniper, ég er góður. Skar. Nei. Ó, síðan Má bjóða þér. Á. Draf okkur eitt gæja hérna niður. Hvað er málið með þessar bændur? Þeir eru bara mistarar. Það er bara að rifta, fuck it. 12-15, let's go. Það er gæja þarna. Ok, ég fara ná. Það er eitt gæja hérna. Ég þarf að campa þér en ég ætla að fara að eitthvað pæri. Mínisíld, sjálfsögðu. Easy kill, sko. Stóð kyrr. Já, Tómas, gef mér eitthvað juice hérna. Skar. Ég veit að þú ert með skar, hann ætla að væsa. Það er lagi. Og takk þetta allt, ég er með allt bara. Takk þetta allt, maður. Takk þetta bara allt, ég. Á maður að gera þetta, ok. Voru þið að nota launchpad? Þetta var nút. Þetta var minn sem ég setti hérna fyrir neðan. Næs, ég þarf akkur... Koman, ég get ekki eitt af mér. Það er gæjar í pressu. Já, það eru eina skvati sem er eftir. Tökum við á. Það eru 3 hérna allavega. Ég sé bara 3, sko. Hvað sagði þið? Heita verið 25. Hitt er 100. Nú, skjóttu vegginn. Ég er ekki með mig. Það gæði 150. Rampa 1. Rampa 1. Oh my god. Seinast er hér. Hvað er senasti? Má ég taka senasta? Á kortinu mínu. Ég tók allan skjöldinu og... Hann var með þessu. Ég tek senasta. Ég snæpa hann, kom on. Leif mér þetta. Hann var detta niður. Allt í góðu. Ég er bara, þið eru bara með að láta mig lítið út þessu hálfviti með engin kill og Victor Royale. Ég veit ekki hvernig ég gera svona mikið damage, sko, þetta var 139. Ég hitt hann alls samtalið. Og... Ég er með 0,5 sens. Vá! 0,5? Hvað er DPI-ið þitt þá? Því að þú ert ógeðslega shaky í fæstu. Sorry. 0,08. Það útskýrir þetta alveg smá. Ég er með 0,120.
Nei, 100, nei, 0,100. Ég er á 0,075. Já, ég er sannig 400 DP, sko. Já, ég er á 800. Spilaði svona 2000, sko. Herru, tökum einni viðbót, svo getum við farið í Zone Wars aftur. Ég held að það sé alveg... Bara pínu. Sterkar leikur. Zone Wars, já. Má ég þá vera með í því, er ég bannaður í Zone Wars? Ef þú máttur með, þú kræðir þetta ekki. Nei, ég er bara að spila, þú veist, örfættur eða ekki. Ok, það hljóðum að vera mjög vel. Svapaður lyklabók mús. Er það hægt? Að ég nota mús á takkana mína, verður að nota, þú veist, litla putt á vinstri, hefði það gera eitthvað í stað fyrir þumalinn á hægri. Það er þetta úrslega erfitt, sko. Ég verður ekki bara að spila með invertið þá bara. Frekar. Upp er niður og niður er upp, sko. Það er svo ógeðslega með mús. Þú veist að það er alveg sumir pro player sem spila invertið, sko. Já. Ég fatt að það þú veist á controlli. Ég veist að þetta skita á mús. Nei, á mús og lyklaborðið, það er fáránlegt. Ég veit einn gæja sem er professional í Counter-Strike sem er bara aimleikur, sko, basically. Og hann spilar inverted með músinni sinni. Það er fáránlegt. Það er hægt og íma. Já, frá... Hvað er þið að segja líka mús? Já, ég bara einhver. Guð, Stefán. Var hann bara farinn? Já. Já, hann er AFK, hann er farinn. Ég er með hræðilega lendingu. Komdu bara hinga, ég get droppað undan þér. Já, ég var ekki að fylgjast með þér, sko. Ég var bara oddar. Nei, það er eiginlega þess að ekki, ég menna. Ég er með pistol. Hvað segir strákar? Ég var bara hérna að sækja eitthvað drast, ég var að mýga. Stefán, ég var að segja að þegar ég kem aftur frá útlandi, þá var ég og þú að fara að taka 1v1, bara first thing þegar ég kem tilbaka. Fuck, já. Fuck, já. Nú, come on! Ok, þeir ímyndið á mig, þetta... Þú hlýtur að vera orðinn betri en ég þá. Já. Þú veist, þeir verða búin að adda einhverju rugglvopni. Örglega. Og remova, þú veist. Það verið hvað, þú þurfa að vera að koma með eitthvað tennlóms eða eitthvað. Ert þú í John Wick húsinu? Já, ég var ekki að fylgja með því að ég var að landa. Spektir það mig, ja? Já. Damn, sástu það? Draf 2 gæði með börn þessum geinu. Þetta er ER. Voruð þið búin að ná kortir hans? Já. Leið mér að fá þessa kistu, Elias. Jésús. Óskar, blessaður. Heldur, ég sé bara að stela einhverja kista, ég er bara nokkuð góða með lútið mig, sko. Það er engin kista. Það er víst kista hérna. Ég veit ekki hvað mér finnst þess að Burst FG, hún verið þeirra fucking skelvileg. Hún er góð. Hún er svona... Hún er Ef hún er það miða, það er 70 headshot. Ey, Búkolla er í sama leik og við. Þú ert upp við gauðir eða? Er Búkolla í sama leik og við? Já, hvaða skinn ertu? Hann er í Solti. Hvernig gera það? Stream snapper. Það snýst það. Ég er ekki með neitt long range, sko. Boys, bara svona láta ekki vita, mér vantar eiginlega kort. Það er ekki náður, hvað mikið. Ég er að fara... Ég er með audio visual náðu mér upp. Já. Ok, meðan við þetta laser burst við verðum að fá það að eiginlega búin að skipta skoðun, þessi bissa eru... Já, hún er... Ef maður er með því... Ef þú ert alveg uppbyggurinn, fekk 3 headshots í einu burst eitthvað, það bara fáránlegt. Já, ég náði því óvart, sko. Já, ég náði því. Ég var mjög að reyna. Ok, en þegar þú ert svona 10-15 metrum frá burnum, þá er ég hitt að fyrir. Ok, hvað er fucking long range bissa hérna? Bye State, sjáumst næsta 50 dag. Gaman að hanga með þér. Ok, þetta var alveg smúð. Já, ok, þessi bissa er bara góð þegar þú ert alveg uppbyggurar. Já, en hún er samt, sko. Hún er alveg smári komin á eitthvað distance, sko. Þá er það... Ok, ef ég fæ ekki neitt long range, þá er þetta bara farlegt. Blessaðu Kristján Einar, er þetta henni eini sanni formúlulísir, eða? Þarf maður að elta item not ef maður þarf að... Hérna verið 40.
Æ, come on, ég hef búin að vera svo mörg assist í þessum leikjum. Ég ekki að fá neitt kredit. Stefán, þú hjálpaði mér að ekki deyja, ok? Herru, ég hitt hann fyrir 40, gaf alveg gott assist. Já, ég hitt hann fyrir 80. Já, það er assist, sko. Það er á, hvaða litur er ég? Blár. Ég er til í hennar sniper, sko. Þar er heavy sniper og eitthvað svona. Sorry með mig, strákar, en ég fíla taktikal fyrir nýju byssuna, sko. Það er gæi hérna. Held ég. Já, man, ég er að fara að skilda mig. Er hann áram? Nei, hann er ekki lengur hérna, sorry. Það var eitthvað mistök. Ég þarf alveg að fara ekki með nöfnum Discord-serverinu sem ég ána, Jesús. Er gaur hérna, eða er ekki gaur hérna? Það er ekki gaur hérna. Ég sá... Stefán, maður veit aldrei hvað hann er að segja hann. Þannig að þegar Stefán segir það er gaur hérna, á maður ekki að koma. Ég hélt það að vera gaur hérna. Það þarf að ná meiri upplýsingum, sko. Áttu sniper skot. Hei, I do not. Míniskjöld. Ó, takk. Sniper skot. Ég er með 7, en ég er notað í þannig. Ok, alltaf. Nei. Er infantry rifle góð eða? Já, þú hittir með henni. Er það að hitta með henni? Nei. Hún er super accurate. Þú ert super accurate. Herru, við þurfum að finna bókulur á Dreman. Bókulega. Er hann í þessum leika? Alveg guaranteed, eða? Ég er ekki búinn að sjá hann í kynna. Það er byrju. Report player, second player list. Hvað heitir hann? Ice búkulla eða? Það er bara lill búkulla. Lill búkulla. Hvernig gerir það? Ég sé hann ekki í þessum leik. Það vitur að vera report player og velur síðan bara einn. Og þá getur þú séð allan listan af þeim sem eru í leiknum, sem eru lífandi. Það er svona lion. Það er ekki leiknum. Hann er glæð dáinn. Hvort er hann dauður? Við erum samt með ógeðslega mikið af TTVs. Það er einum of mikið af TTVs. Þessi byssa er svolítið nett, hún er svona smá eins og skar. Hvar eru þið, Jesús? Við erum hérna... Ég áður hann eða bara einhver. Hann sagði nei, ég komst ekki. Hvað, ertu búinn að reyna að streamsnappa ykkur allan tíma búkalla? Þið glimtu besta staðnum á Salti. Nei, á hérna... Paradise. Mér finnst svo leiðilegt að meikinn sé svona lélegur og ég biðst innlega afsökunar á því. Það er ekkert að læra. Af streamerinu er hann góður, þetta er bara lélegt þegar þú ert alveg okkur. Yeah, I can't wrap my head around this, sko. Það er samt ekkert eitthvað skelfilegt, en þetta geta alveg betra. Já, Ég hef alveg heyrt talsvert verri mækja, sko. Þegar við vorum í Sjónvort, þá yrði alveg mörgum verið. Ég meina, ég hef spilað CSGO og þar eru gæjar með ekki alveg bestu við grunna. Já, Mikael, ert þú að horfa það? Það eru líka bara mækar sem farið í bónus. Gæðar eru bara í bónus? Það er ekki bónus. Það er bara verðið í bónus. Er það ekki bara eitthvað reiknivélar eða eitthvað? Bólapartinni eða eitthvað. Það er bensinstæðan mikið sem að tekja ykkur ok, glutur það á einhverju garðsölu eða eitthvað. Tómas, áttu sniperskot fyrir mig? Já, nokkur. Bara vera kannski til 5 eða eitthvað? Bara 5? Já, bara eins mikið þú vilt gefa mér, sko. Bara 5. Nei, hérna eru 5. Oddly specific. What? Ertu með svona mörg? Það var helmingur. En maður skýt bara snæpið slips. Ok. Kluttin með Tomper, hann geymir bara ammo. Blessaði Björki, ég heiti Stefán. Ok, hvað er þessi gær? Nei, ég var bara að testa þetta. Makt ammo og maður blessið. Já, ég var alveg til í sjokkna hvað þú ert með þannig, sko. Hvað? Ég er með 11. Þú mátt fá helmingi minn hjá mér. Ef ég næði þetta, það er bara eitthvað lengst. Já, joinaðu okkur krakkiðinn. Strá, hvert er planið? Tómas, af hverju er þetta 1? Ég skil ekki af hverju þú getur ekki... Það er gæði að ríða út að höfna og ég er að... Já, af hverju segir okkur ekki að við spilum með svona fucking lið? Þetta er ísbygg. Það breytir ekki.
Tómas vill ekki spila eins og lið, hann vill bara fara einn í gæja. Þeir eru í Dusty, komi. Ég skal ekki drepa þá svo þið getið hjálpað hérna. Ég býð bara. Þeir eru báðir mjög low, þið hlaupið bara inn og báðið í. Þeir eru 2. Boys, það er það gæjar hérna. Já, við erum í Dusty. Við erum á Dusty núna. Já, hei, ég er að launchpada í burti, rólegir, en það er næstu búið að skjóta mig niður hérna, ég er bara með traumatic. Ég er að handa handsprengjum, býta þess. Boys, hei, ég er hér, ég er með líka að plöka þetta verður. Þorstaðir killir mig. Vel gert, Stefán. Fallega handsprenga. Nei, ég hendi fullt af handsprengjum daginn, draf fullt af gæjum. Fleiri gæjar, eða? Fæ ég séns til að sjá einhvern gæja, annar en gæja sem fokkið skvít á bílunum. Hann er á svona bretti. Nei, það er... Það er bretti á bretti. Ok, hvar eru þeir? Hvar eru þeir? Þeir eru dauðir, hvað meinið þið? Hver draf þá? Ég. Ha? Þú ætlar að gefa okkur skens? Það er Fortnite hérna, let's go. Hvað gera þessi Fortnite? Þetta er bara svona, þú færð svona selectable styles og skin í backpassinu og þannig. Það er eitthvað að lenda á mér, strákar. Bara að segja, það er eitthvað að fucking lenda á mér, strákar. Höftu, kottu, hérna, ég björga þér. Allir komnir lengst í burti, sko. Já. Kottu inn í kassan. Nei. Hætti þessu. Stefán, stoppa! Æ, strákar, hætti þessu. Svona, hann er safe. Kannski hann að fara að vendur þetta. Þetta er svona protected president og president of Stefán. Það er einhver í chatinu sem heldur í þessi Ingi Bauer. Hei, er það Ingi? Ok, það var gæi bara það. Ég sé. Stefán, þetta er alltaf, ég verð það. Það er annar gæi. Sorry. Sorry. Stefán, gjör fyrir fram að ég, passa þig. Hann reyndi að trappa mig en hann feilaði. Drafel. Vinnur upp á mér. Ég er búinn að vera eldan að gæja í svona korti. Það er ekki að vera í þessum leik í korter. Já, er hann uppi? Já, ég er með hann. Það er easy kill. Hvað er að halda uppi? Nei! Já! Ég nokkaði þetta. Nei! Nokk easy. Are you kidding me, man? Ekki ressan, ég fæ killið ef hann deyr. Nei, ég ætla að drepa hann. Færðu þið, ég kemst í læk að lúta þetta. Fuck you. Ég er rétt svona að drepa, sko. Lag með herran hitsmjöru sér að byssa. Blessaði mér. Ef ég veit snæpa... Er þetta Bjarki í Club-Dub? Ekki gera það, ekki gera Það er ég nenni sem ekki með þér. Ég get gert þetta aftur, sko. Shit, hvað mækinn ekkert er hár. Ok, þú verður bara þarna, ég stend hér. Ég ætlaði bara... Þú getur ekki cancela þessu. Ég ætlaði bara að segja hverju ég fór niðri. Tomber, ég skal taka þetta alltaf lag. Nei, að hættu þessu rugli. Og nei, að fara í... Dusty. Ég er inn í devotunum. Glætir ítiblaði, akkurat það sem ég þurfti. Það er gæja þarna. Stefán, passaði! Ok, er þú viljið að fæta þeim uppi? Já, hættu þessu leikarskap. Hættu þessu. Já, hjálpum þeim. Þurfum að hjálpa þeim. Þú ert að lélega deginn! Nei! Nú hjálpaðu mér, come on! Það er annar gæði. Sjáðu, bara þegar Tómas er búinn að vera að fokkast, þá tekst okkur ekki að... Mér langaði að win.
Revive hann, hann að revive, koma þú. Stefán, hvað er? Að langt koma. Gaur. Þessi bandús. Förum í þá. Kom við fyrir. Þetta er grins, það er ekki eftir það. Hvernig fengið? Kann ég eftir það. Það eru bara fleiri að koma. Rabbit. Ég er að reyna nota. Já, það voru fleiri að koma austur held ég. Eru búin að drepa alla? Það er einn að lonta það með burtu. Mínisíldina fyrir ykkur. Berga í bara reyndla. Það er líka ykkur garð hér. Það var að vinna annan leikinn eða hvað er það? Væntanlega. Hei strákar, gefið mér hennan fucking banana. Það er minn banani. Þetta er minn banani. Nei, joke, veit alveg hvað er. Þú stóðstu vel í lóð mér að falla. Guð, hvaða fucking troll er þetta? Ok, strákar, ég ætla að rössa þessa gaf, ég ætla að fá eitt fucking kill, jésús. Núna er Stefán döður. Það eru tveir eftir. Stefán, ertu með hann? Já, ég er með hann. Ég er að skjóta boltan hans. Let's go, Stefán. Byttu. Koma svo, þú tekur hann. Ekki taka hann af mér. Þú ert ekki með kill, þá... 15! Ég er að koma. Elias, ekki taka hann, ég á hann. Elias, ég á hann. Elias! Nei, pikku í síðasta. Ég má rocket launcha síðasta. Þú mátt skjóta, við pikkum sem. Ég sé. Já, býðið þið strákar, jésús. Hvar er hann? Hann er þarna. Já. Endanum á mappinu. Já, ekki taka hann, leiði mér að taka hann. Hann er að onni, hann er hérna niðri. Já, ég má taka hann, ekki snert hann. Ekki snert hann. Ekki snert hann. Það er hann með... Nei! Læta Stefán! Hei, Víkarsson! Stefán, þú oftar Stefán, koma svo. Já! Það er geggja. Hann opnaði hurðinni, ég headshota hann, hætti þessu strákar. Ég er búinn að ná fullt að killa með hann. Ég ætla að taka smá, strákar, komið í smá Zone Wars, bara smá. Já. Ég er til, já. Ó, ég er að krefja eitthvað nammi eða eitthvað. Jæja. Creative. Party. Open. Public. Og látum partíið fyllast. Alla mækina. Ég ætla að mjög falla, sko. Joinið partí og förum í Zone Wars. Fyrst ætla að joina að fara að spila með. Það er ekki hægt að sjá opna. Hei, þetta er Tóru! Ég er ángjörs að mjúta það svona er að joina. Jó, hver á þennan mæk, mann? Halló? Stefán. Hvað er þið? Mute. Þú er ekki ég að vera hringdur í hættu sér báðu. Mute. Hei, takk fyrir. Bjarki, hvað? Ég er með 5 unmuta og það eru við 4 pluss Tólu. Tólu að banna að træhjarta. Tommi, að banna að træhjarta. Það er bara bannað að træhjarta, það er bara ekki gaman fyrir alla Þetta er bara ég og Tólu á mynda þetta minnum. Já, ég held að fólk sé ekki saman. Af hverju fyrir ekki dúo? Já. Jæja, hvað er pláss fyrir 2 í viðbót? Það er einhverju 2 í viðbót sem er að joina. Stefán. Já. Það eru, vinið mínir voru að koma heim og þeir að fara að horfa á þetta og kannski. Já, meistari, sjátt á vinina, hvað þetta er? Allir vinirnir mínir eru subscriber. Já, til, kann ég með það? Og ítt á bjölluna.
Hahahaha. Það er Tólo, það er bara ég og þú Inn á hana Instagram @vilja Ég follow ekki tilbaka, sorry. Stefán, ég ætti hana Bragi. Þetta er Bragi krakkir hana. Ok, þið sem eru í skotinu okkar. Bragi sem sagði ég likeaði podcastið. Já, meistari Bragi. Strákar, þið sem eru inn í podcastinu, þið sem eru inn í skotinu okkar, setið mat. Þú veist, fiskur og banani, það er flottur matur. Ég er tómatur, það er fucking matarskvall. Let's go. Má ég sjá matinn? Má ég sjá allir vera matur? Allir vera matur, let's go. Allir vera matur? Já, allir vera matur. Hanna, áfram, koma svo. Áfram með Ég ætla að ykkur. vera banani. Já, matur. Banani. Matur. Ég ætla að vera piparkaka. Já, let's go. Tómatur. Já. Bananin blokkar alltaf fyrir mann, já, fokkin. Hver er piparkaka? Ég er bara tífólkin, ég á ekki Brimur er piparkaka. Herru, það er einhver hérna sem er að gleyma því, það eru 2 sem er eftir að bleyta sér í mat. Ó, piparkaka, nice. Tómas vil ekki vera matur. Tels kjúklingur sem matur. Já, ég myndi alveg segja það. Þetta sem matur. Já. En hinn fjólblói. Ég kóla byrjur svona piparkakur. Tómas, það er allir matur nema þú. Byrja þetta bara, yes. Svo menn ekki að bíða svona. Django Muffins. Daniel Kúla, Stefán. Starta new server. Tómas, það er allir matur nema þú. Ég? Tómas, verður matur? Það er að borða mat. Ég er ready, sko. Matur? Mataskinn. Ég fann alltaf náttúrulega að vera með þessi þema, sko. Þessi þema eru skemmtileg. Yes! Við erum fiskur og bananar og piparkökur. Það er skemmtilegt. Það er eftir að fiskurinn kom aftur. Hey, good, má ég allir fiskar. Stærsti Fortnite. Má ég 1v1 að þig? Stefán. YouTube síðan á Íslandi er elskar þema. Svo ég er fiskur og hákall og nammi pikaks, sko. Sjáu hvað ég er mikil matur, maður. Sjáu þið matur minna, hvað er... Ok, ég er með challenge. Er einhver hérna sem er að horfa, sem er með bílpróf? Ég heyri honum. Halló, er einhver hérna sem er að horfa á streamið sem er með bílpróf, sem hann er að fara í Blackbox í Borgartúni og kaupa hérna Black fyrir mig? Já, hei, ég er með bílpróf, strákar. Ha? Eru þeir ekki bara með heimsinn? Hvað maður? Þetta? Nei. Bara fyrir hann á skuttlarar og þannig. En er einhver að segja ekki ekki á Blackbox fyrir mig? Nei, ég er að ekki... Eru þeir með aha? Ég veit það. Lill Búkalla, þú að gera það. Ég elska þetta food squad, sko. Herðu, nema þessi hérna. Með þann frekar liðlegt í þessu, nú eru allir krakkarnar eitthvað mamma, ekki þau frá að saka pítsi fyrir Stefán. Nei, ég sagði einhver sem er með bílpróf. Einhver sem er fullorðinn. Já, mér langar ekki. Ég er að horfa á svona voice chatið hérna niðri. Þetta er hamburgari, fiskur og bara... Svo kemur eitt default skinn. Já, tóna draugur. Nei, það er liðlegt að segja. Já, mín. Ok, sorry með mig, en ég þarf að mjúta eitthvað fólk, sko. Já, ég er bara að mjúta allan en sko, það er að sko. Sorry, ég þarf að mjúta eitthvað. Já, hvernig þetta búið að vera, sko. Ekki taka þið persónulega. Hvernig var ég að töfla? Yes! Tekinu jetinn! Hvernig skinn er Tólo? Ég held að hann sé þarna... Æ, fuck. Sökkuleg. Hann er þarna... Æ, þú veist hann að bulsa í skinni, bara nammið þessu. Held að það er hann sem að segja hérna. Ok, shit, hvað þetta er spennandi. Æj!
Oh my god, kólabir. Oh shit. Hver að skjóta með minigun? Með minigun? Já. Hvað? Ég vil ekkert heyra því, veist. Joink. Ó, blessa, ég droppaði bara á henni inn á eitthvað innan það, sko. Já, ég launchpadaði beint á hann gæja. Nei! Ok, Það tólaði fiskur, nei. Sælir? Ég veit þetta. Hvað ertu að gera? Ég er alveg out of match. Það er ekki gaman. Já, ok, ertu búinn að borða það? Já, ok. Ég er bara Ég er bara að stríma Fortnite og ég er búinn að vera á Sava-kúru næstu í 2 sólringa. Þar sem ég er bara búinn að vera að drekka Sava. Ég er sem ekki bara að kreifa Blackbox pítsu, sko. Hver er fiskurinn með Anonymous? Ég ætla bara að tjekka að þú ættir eftir. Fæ ég? Nei, það er ekki Tolo held ég. Ég er ekki yngi, sko. Ekki ennþá, eða þú veist. Já. Jú, þetta er Tomper. Þú veist, bara... Það er líka annar bildan eins og klikkus. Damn. Ok. Mér langar bara að prófa það. Þú veist, sjá bara öðru sér íslensla, sko. Eða, þú veist. Heavyin er svo lélegir í svona, sko. Já, shit, maður, hefur þú prófað þetta? Af hverju var bætti Heavyin? Hún geti alveg verið öll aftur í leikni. Hrísverk og bara... Já, það er náttúrulega hún var á einhverju loading screeni, sko. Já, bara... Ekki manum og eitthvað fyrstu dagana, sko. Já, ég var ekki með mat. Tolo. Ég ætlaði bara að fara að byggja. Tomper, hvernig lifður þetta af? Ég held að ég var með mat, ég bara datt. Við sáum þetta, sko. Þú bara, já, ok. Hann er náttúrulega fyrir 2 dagar, sko. Kola Bear. Já, ég borðaði eitthvað grammeti í dag, sko, sem er alveg bara hreint grammeti, skilur, ekkert, þú veist, sigur eða eitthvað svoleiðis, bara hreina mat, sko. Ég finn einhvern mjög. En þú ert ekkert að leiða upp í stúdíó? Ok. Veistu hvort að hinn strákunni sé eitthvað leiða upp í stúdíó, eða? Ok, þannig að það er bandi. Ok, ég er fastur í bouncerinu. Er það ekki? Er það fastur? Já, ég er fastur í bouncerinu. Ekki máli áttu við. Ég veit ekki hvað áttu þetta. Þetta er, ég átti hérna bara... Það er svona brengur vekkur í byrjun. Ég er svo aftalega aftur. Nei, Tomper! Af hverju var ég að pusha þig, Tomper? Ég veit ekki, af hverju það lenda mér. Nei, bara fara. Farðu því? Ég farið. Já, góð, farið. Ég langar ekki að vera að pusha Tomper. Varst að fatta hann hana? Nei. Það var... Það var að djóna, verður með næst. Já, geggjar, áttu við, ekki máli. Ég er að standa ykkur svo vel. Ég er góður að læta. Smá.
Ég er samt með lína góðið sjálfum. Það skildir ekki. Nei, það gerði það ekki. Ég var ekki að búa sig eftir þetta. Nei, ég fór ekki fór að það sko. Ég hef ekkert líf sko. Það er toxic. Þetta er spennandi. Nei. Sjokkun aðeins. Hvað var þetta langt? Þetta er 30 metrar. Segja hægstrímið. Það er perandi að vera á mót. Sjokkunin í range gerir meira damage en eiga. Tómas. Já. Þú veist að spyrja mig hvort ég ætla að sitja allir kúlunni allan leikinn. Það var gæi sem var að koma inn í stúdíu meðan við vorum að spila og ég var að gefa hann plaggat. Við heyrðum það sko. Ég var alveg til í að vera með meira ammo, skilji. Ert þú anonymous? Nei. Já, ég er fiskur. Þetta var vel gert ég að með þetta nú. Ég var svo low allan tíma. Geir, ég hef með tónt fyrir að við drefum að Þú veist ekki að vera að lenda á mér, sko. Geir, ég held að það væri einhver annar, sko. Það er... Já. Þrír fiskar. Já, ef þú sér fisk með hérna hákalla. Það eru hér fiskar. The big bad top, hann var spammaði strax. Æ, come on, ég hata þessar byssur hérna. Það eru ok, hvaða rugglaða lút fekk ég með svona maður. Æ, þú fékkst. Ég er með sko græna tætt. Já. Ég er með ömulegt út af sko. Gæti ekki sagt það saman, sko. Já, við skilum bara banana. Kom! Herðu! Sorry, my bad. Hversu mikið missar maður í sóninu? Missar maður svona mikið í sóninu? Shit. Missar 10 fisk. Þetta er hræðilegt són, sko. Geir, einhver fokkin riftaði og tók mig með sér. Geir! Ég fara ekki að... Nei, hættu! Flottur, hversu blóð í sóknum bara að vera að koma flottur. Nei, þú lendir inn í mér sko. Nei, ég lendir mér undir búster, datt og já, og svo... Ég er ekki rifta og tók mig með sér. Ég er ekki að læta yfir. Það var mjög að horfa að það er rángan þá. Já, eiginlega. Nei, vondur minn. Það er eitthvað ávægt að landa á því. Þetta er annars framtir eða einhvern annar og maður veit ekki hvað það er skemmt. Nei,
hættu nú alveg. Ættu nú að, dreftu Tómas, hann var skilið að það einhver að þakka niður í honum, sko. Nei, það tíma Tómas, bara hann á þakkið niður í honum. Það verður að tíma á mig, sko. Þú getur farið að fara. Nú, stopp, berja, það býtur þetta. Nú, þú átt að, ef hann einhver að brjóta þetta, þá áttu bara að reyna að skjóta hann á það. Ég er svo lús. Það er sinns. Good. Tomper. Ég triggered, sko. Oh my god, lootið hans, Tomper. Ég byrjaði með alltaf. Byrjar? Það er náttúrulega ekki Ég er ekki búinn að pikka. Ég byrjaði með græna. Ég held að það að prófa að gera nýtt sónvar sem að Tomper er ekki með. Já, þá mun Tóló bara vinna. Er Tóló með í þessu? Tóló er Já. Ég veit alltaf hún með það. Byrjar að þetta við. Akkur heyrist þetta hljóða, þeir eru tveir eftir. Þetta er þegar sörkulega að stormurinn er að breyta svona á. Ég skil ekki hvernig þeir geta búið til svona creative map með sóni. Eða þú veist, hvernig byrja það til? Ég skil það ekki. Svona pre-made dæmi sem býr til svona zone waves basically. Og hvernig getur þú animata það? Er það bara random animation eða? Ég það ekki bara sjálfkráða? Jú, bara stillir þetta á. Þú velur hversu langt það fer. Já, þetta er bara basically eins og þau ert með respawn hald, fattur þú stillt bara ert með eitthvað svona dæmi sem býr til Blessaður Hlynur. Stillt bíman á. Gef mér gott. Æ, come on. Ok, ég er bara svolítið með þetta. Þetta fár alltaf að fá turret, sko. Sko, ég er ekki með jafn gott og þessi einfaleik, en þú veist það ekki stendast. Er það bara ég að glitsa þetta virkar ekki? Bara þú sem það. Hæ Hlynur. Ég var að deyja, en ég fekk samt kill. Ég er búinn að vera á Sava-kúr sem ég er bara búinn að drekka Sava og nú er ég bara að kreifa nammi, sko. Ég er bara búinn að vera í 2 daga, bara búinn að borða Sava og bara hreint grænmeti. Það var bara þessi ekki öllum byrjað að þessi ekki og hoppaði bara á. Nei, wow, hæ Aron. Gaman að segja þér. Hvað er að frétta af Baby Daddy? Ok, shit. Basically Hlynur, ef þú vissir ekki hvað Zone Wars er, það er bara svona fólk sem að joina random lobby og get skrítið map og við erum að keppast nú að hvor er betri með því að bara... Já. Wow. Býtu, wow. Er það á landspítalanum? Er barnið alveg að fara að fæðast, eða? Og þegar við komst á leiðir eins og voru að dreyma, já, er þetta svona skemmtilegt? Þú ert svo sneaky, Thomas, shit. Akkur er gæðin að skjóta gæðin fyrir neðan, ekki þig? Nú ertu bara eins og Yatsi var í World Cup. Rocket Launcher hæ. Já. Já. Það var bara aðeins fleiri rocket og gæðin sem er eitthvað And Yatsi with the rockets!
Tólo það. Af hverju eru Tólo og Jetsi með? Nei, og hérna Tómas með, ég skil það ekki, því að þegar ég var að spila það síðast. Þú vilt að ég fara eða? Nei, ég ekki fara, ég taka skot með þér sko. En En þegar ég var hérna síðast, þá var ég að spila með svona gæðin sem var ekki alveg jafn mikið pró og þú. Oh my god, magna af tröpp sem voru pleysið á þessum tíma. Voru þetta tröppinast Tómas þar eða? Já, það var mín tröpp. Þetta var samt bara 2 sko. Já, en þetta var bara... Þú pleysaði eitt í gegnum vegna. Þetta er svakaleg shotgun. Blessaður, Stefán. Blessaður, Rafa. Já, skil ég ekki okkur og fíla taktikal betur en þessa. Mækurinn pínu skrítinn þarna, Stefán, á Epic Games. Wow. Þetta var ógeðslega ennþví. Já, ég er ekki búinn að ná að finna út úr því miður. Já, hvað segir kallinn? Það er seinna, þetta er geggja gaman, sko. Já, það ekki. Já, semleiðis. Ég er bara mjög glaður að þú bara fengið þetta plaggat, sko. Það er eins og ég vildi. Já, það er ekki að hengja það? Sko, ég ætla að hengja öll plökkið þinn upp. Nei. Ég ætla að gefa vinið mínum. Vinið minn var að segja að Tomper er beast. Ég meina, hann er svindlari. Ég meina, ef þú kallar það beast. En það er ekki gott að heyra, hún er farin á stað. Ég er bara nýbúinn að vera að hanga með þér og svo erum bara allt í hennu farin á stað. Blessaður, Tomper. Hvað segir kallinn? Greinilega búinn að mjúta mig. Já, Tomper, þegar það fyrir aftur til Stefán, búinn að hafa það fínt eða? Já, heldur betur flott, sko. Það heyrist mækunni gegja þægilegur í stríminu en hann er eitthvað pínu bilaðari og eppi. Já, hann er pínu bilaður eppi, það er rétt sér. Þú getur nú lagað það, þú ert nú 12 snillingur. Þú ert með geggja settur. Já, takk maður. Fokka þér. Blessaður, Einar. Ég líka að fyrir nægir að ég þá reddi að kemur alltaf bara error. Það kemur til að mig, þannig að ég þarf að finna það. Ég er að spila með alltaf góðum gæðum. Ég langar ekki að missa Thomas og I don't know what. En ég væri til að spila með aðeins verri gæðum, sko. Já, spila með mér, ég er ekki það góður, sko. Hvað segir Ísar? Kóla við sjálfan! Þú veist, ég er alveg góður sem leikbar, svona fyrst fyrir sig. Tomper, af hverju vannst þú ekki seinna, núna bara, hanna, Fortnite mótið hanna? Já, Jú, nefnum að hann er búinn að mjúta mig. Nei! Auming gegn Twitch að festast, svona. Hæ, er ég? Hver er þessi æskolt og steikinn? Það er Siltus. Siltus, eftir hérna, hér yfir mér á. Já, hérna í skólanum mínum hann Stefán. Já. Það var eitthvað tónleika með herran Heiðismér, Joe Christ, bara svona 9:30 og einn beit var hann að segja á ákveðum margir. Geggja? Það var hann bara fyrir úlík og ég hitti herran Heiðismér og eitthvað. Geggja, fekkstu selfie eða? Nei, hann var á hraðferð og hann var á KPI-bílum og allt, sko. Já, geggja, var ekki gaman? Nei, ég var ekki á tónleikunum, sko. Já, ok, en þú hittir hann samt? Já, já. Geggja? Já, er þetta Tomper með Tóla? Nei, þetta er ekki Tóla. Ég er banur. Er þetta sami banur með double-link eða því kannski það? Ég held það. Komum þetta ekki. Shit, líkla bara á tölvunum svo þægilegt. Blessaður, Hlöðver Páll Sigur Pálsson. Gaman að sjá þig. Tómas, þau að hætta þessu.
Annars, ég haf með campfire og slurp ekki. Og akkurat þegar ég hitti 100 líf, þá hætti slurpinu og ég fekk engan slurp. Ég var ándjóks í svona 10 fætt allan að leik, bara að reyna að kýla það. Ég er þreyttur að fá bara slurp, sko. Sjokk að Tomper vann. Já, þetta entertaining, menn þú ert bara eitthvað að slísa og að býja eftir örlögum bannana að horfa á okkur. Hver að eiga? Aron Ökkur, vinnu minn. Ég veit ekki hvort þú manns eftir húnum á kommentunum. Þetta Aron Ökkur eiga? Já. Konan hans að fara á stað! Ég lappaði á þér. Ég ætla að fara frá Tómasi. Tómas, ekki vera vondi kallinn. Já, sorry. Hvað átt að segja þig? Það verður svo frændi minn. Nei, ég ekki með rákn. Ok, ég þetta bara helviti vitt. Ég er deyður. Ég er svo deyður. Já, ok, ég hlæði ekki að því eftir þetta glætur við skoðum. Yes! Drafstu Tomper, I do not. En Tomper dáinn, eða? Ég draf mig basically suicide að draf mig og kannski strax í storminu. Það er gott. Þú ert búinn að vera að vinna allt og mikið. Nei. Ég dó í glætar ykkur loftinu. Þú draf mig ekki, sko? Lill Búkolla vill lega fara í skot. Örgulega þeim vill lega fara í skot með honum. Blessaði Mikael, gott sjöðumistari. Já, ég er sammála, en getur við fengið alla lélögu gæðina inn núna? Ég sagði ég vildi fá... Tommi, þekkirðu Brimir? Ekki það? Já. Já, svona stormur sem Æjæjæj, Alex, þetta var ekki gott. Akkur vill ekki vera kall? Nei, ég veit það, það er bara... Þetta er alltaf skyldið, ég er alltaf kall. Ok. Hey, Stefán, ég var leikinn! Haha, geggja. Ok. Þú ert næstu að góra þessi Stefán. Blessaður, Rocket Bro. Vinur minn var að segja að það var skemmtilega að horfa út betri gæðum. Ég myndi einmitt finna þetta skemmtilega að spila á móti betringum. Það er bara betra fyrir alla hérna. Já, ekki fucking lenda við hlinn á Tomper þá. Nei, ég meina... Yey, skar! Æfir þið ekki meira þegar að fæta mig heldur en einhvern sem bara skiptir? Ég fæ alltaf Jú, kannski. Ég er dálítið þreyttur á því, sko. Bara kannski. Já, rétt hjá Thomas.
Æ, Jesus! Come on. Come on. Nei, ég nenni bara ekki að deyja alltaf strax, skilurðu. Það er það sem ég er að tala um. En jú, ég æfi mig mikið á þessu, það er rétt hjá þér. Nei, Thomas! Jóhannes, senda okkur mynda á Instagram. Djúðlir spenntur að sjá hana þér. Varst að fá hana bara í hendunar? Ertu á Instagram? Senda okkur mynda þér í henni, mynda okkur að sjá hana. Er hún flott eða? Ertu sáttur með hana? Varst að fá hana bara í hendunar eða varst að kaupa hana? Djúðlis mistar eftir Jóhannes. Ég ætla að tilkynna ykkur það að Jóhannes var að fá Ice Cold Hattupeysunni sinna af. Ég hlakka til að sjá við hann í henni. Mjög spenntur. Kom að nota þetta readable. Já, dreftu Thomas! Yes! Dástu Thomas. Ok. Kite sucks. Það er eitthvað alveg skemmtilegt að þetta var svona áskorun. Jafntefli. Hver, ég var að fatta mikið Halló Lárus, hvað segir Lárus? Við náðum ekki að klára 12 að það. Ég held það, já. Við erum margir sem Já, bara. Hvað tókstu ekki að klára? Ekki slurps, please. Það er ekki svona góðið, sko. Já, en þú veist, ég lenda alltaf í svona, þú veist, ég er til dæmis 50 líf og þá er nægjandi í það. Glætir í diplo og trapp, það er allt sem það þarf. Kammerlega hjarta, ég veit ekki það. Sorry, man. Ég hitt alltaf hann að banna. Hann er alltaf að gráta. Nei! Hver gerði þetta? Ah, fuck. Þessi stormur hreyfist alltaf. Ok, Tomper, dreftu báða bananana, please, please. The big bad toad, ekki spyrja hverju það er að gráta. Þú ætlum bara að stóðstanda með bóðið, já? Ég ætla ekki að spyrja. Takk fyrir að leiða mér að drepa þig samt. Það leti mig líða betur. Ég fann að það drepa ekkert fyrir músum og svo portum. Hvernig skaust kóni þú? Ég er svo fucking Ragnar, varst það sveit? Alltaf margur að skjóta hana saman. Já, Guri, Tomper, það eru líka allir að tætti það í því. Ég veit. Það er bara Ó, já, hefði. Já, dreft hennar peipukökukall. Byrja, óið. Blessaður Aram Vlogs.
var bara að setja svo mikla plussu á mig, sko. Lóan. Byrjun í að WQ. Það er bara ekki að láta mig vera. Ég er bara hljópinn í krassan og setja þessu tókuð. Já, men galdið hjarta á hann, sko. Ég er bara... Blessaður Hrannar Davíðsson. Ég var bara ekki að skrúa það á. Svo var það að fara og það bara allt í því kemur þú. Easy, sko. Næstu í hjarta á fólk. Laufum bara inn í kassaði fólki og það vinnur þú, sko. Það make sense. Af hverju er ég alltaf að fá þess að helvitis nýju shotgun? Hún er geggjað. Hún er geggjað, hætti að kvarta henni, sko. Ég er að fá græna takk. Já, ég vil fá græna takk. Hvernig? Það meikar enga sens, Stefán. Ég fann hann nú örgulega bara í einhverju flensu, sko. Nei, þú varst að slátra daginn. Já, ég hef aldrei nátt að trappa gæja inn hjá honum. Nice! Nýja shotgun er lit. Siltur, Patti Pulsa vill invite. Er Patti Pulsa? Patti Pulsa vill invite. Nei, komst ekki að byrja. Saga. Reyna að vera snútt, Stefán. Stefán. Já! Ah, fuck! Þetta var svo gott, sko. Ég ætla að spóla tilbaka og horfa á þetta. Bæf! Ég þarf eiginlega að sjá það, hvað er ekki fjöldan hans? Fekk ég ekki 2 kill? Takk fyrir að leiða mér að drepa hann áður en að þú drafst mig, Tómas. Þetta gefa free kill, geggjör. Já, þetta er bara, ég veit killstum, sorry. Kóttu með það, kóttu með spurninguna, mestari. Slengdu þessari spurningu á mig. Ó. Æi. Tík, sko. Kom, drottaði niður, flippnokkaði og svo bara draf. Ég er þetta útskriður af hverju ég gæti ekki séð bara í fjöldan. Það er akkur alltaf bara allir alltaf að fóksa mig, jós. Tómas er eitthvað grínast. Tómas áttu vinkonu sem heitir Guðfinna. Ertu í MS eða MH? MK. MK, já. Ég er að horfa á Stefán hérna. Já, ég er að slátra. Myndir ekki stríma eða það væri enginn að horfa. Þú veist, eða það væri enginn að horfa, þú veist, hver væri það tilgangurinn að stríma, skilur? Þetta er svolítið svona... Stefán, svarið við þessum spurningu. Var hann að horfa á 24 ára livestream? Var hann að horfa á podcastið? Nei, 24 ára livestreami sem þið gerði. Já. Það var enginn að horfa helmingina tímanum. Fólk var alveg að horfa 2-3 nóttina, kannski kl. 4, þá voru svona 5 að horfa. Þannig að það er alveg eitthvað. Mér finnst það ekki gaman að spila hann leik. Ég draf ætlum undir hann og stjórnum fyrir 4 manns. Hann fríkaði út. Hei, Ice Cold is best. Hann er mættur, hinn eini sanni, kóngurinn sjálfur. Gott að sjá það, mestari.
Já, takk fyrir þetta. Thomas! Thomas! Fucking... Það var ekki ég. Þetta alltaf gott, sko. Thomas, þetta var ekki ég. Já, bara slátra, takk. Ég er að slátra, það er rétt sér. Þetta er svolítið erfið spurning, sko. Þú veist, það fer eftir. Ertu að meina að það verður bara enginn að horfa yfir höfuð eða við öll áhorfum myndi allt í hennu bara hverfa? Eða þú veist, maður er að stríma fyrir áhorfendur, er það ekki? Og að því að mann finnst það gaman. Ég myndi alveg spila með áhorfendum. Blessaður Úlfar, sjálfðu Úlfar. Svo ég myndi alveg spila með... Þú veist, ég myndi alveg spila einn, þótt enginn var að horfa á mig, skiljur við. En það væri ekki tilgangur að stríma eða væri enginn að horfa, eða þú veist. Fiskur á móti fiskur, vinnur. Fiskurinn. Fiskur á móti banana. Nei, fiskur, það er fiskur undir fiskinu, sko. Já, banani þarna. Hérna... þetta var gott. Fiskurinn vinnur. Kemst ég í kritikinn bara RIP. Bye fiskur. Ice Colders best. Hvað ertu búinn að vera? Hvað er þessi sælingur? Ég er loppinn, ég get ekki unna. RIP. Já. Hvar eru menn búin að vera í útlöndum? Ekkert nýtt. Ég fíla ekki að þetta byrja hratt og fyrir snemma. Já, gef mér eitthvað gott lút. Það er food squad. Já, það er skar á kallinn. Það er að segja hvað það er. Hvernig verðum bara steinþegja? Væri það ekki næst? Stefán, hefur eitthvað hugmynd hvernig næsta íslenska mót er? Ice Cold er að fara að halda mót. Já, hvernig að það? Þú fær að vera einn af þeim fyrstu til að vita það. Er ekki líka að, háværingurinn í ágúst eða? Hann er fría killið mitt. Búkalla, sælir. Stefán, ég næ ekki að íta röddi og næ ekki að joina leikinn. Og líka curryinn að herri. Hver er að hamra mig? Muni vera eftir stjörnustríð. Stefán. Já. Hvernig verður næsta mót? Veistu það? Ég læti vita. Wow. Super saggy.
En Stefán, það 3 að bíða í lobbyinu sem get ekki joinað það því að þú veist, það eru allir inni í samt. Ég skil þig. Það er ekki Patti, ert þú hérna? Ha? Er Patti hérna? Já. Tómas, þú ert of góður, sko. Löng saga, sko. Þetta er smá stretch, sorry. Það útskýring neytir mig. Bomber, vissir að þú átt að fá í skóla? Herðu, ég ætla að taka squad og fyrstu kemur, fyrstu fær. Þetta er fact. Lífa núna? Já, eftir þennan. Ég ætla líka að opna partí fyrst kemur fyrst fæður, sko, við letum frekar spila með mér. Hvað segir þið? Ætlar þú að taka upp í lobby? Já, ég veit. Hvað er Ingi? Ingi er á Vestmanni, í Vestmanni. Hvað er hann að gera þar? Hann er að DJ X-Star. Er ekki mikilvægt fyrir hann að mæta á Mæta hvað? Fær hann eitthvað pening fyrir Fortnite livestream eins og er? Nei. Fær hann eitthvað... Nei, ef ekki dómið þar, þá getur þú fart það. Nei, fær hann eitthvað pening fyrir að DJ Vestmanni? Það er líka. Hvað kallar er þetta á mappinu? Það er svona skráagat á mappinu, hvað er það? Þetta merkir sjónið. Ha? Kallar á mappinu merkja hvernig sjónið fer. En það var ekki tilgangur að stríma Já, Stefán er slatra. Ok, það var ekki tóla. Já, það er donation bottom. Það er hérna... Já, það var þetta. Hérna... þetta var það. Halló. Hæ. Lútaði aftur. Kom í lífi fyrir. Ég er fastur í bánsunum aftur, sko. Já, ég er fastur. Það er hérna fyrir neðan. Þú getur donið það, það er hérna æskuld og stekin. Ég ætla að fara. Svona, eitthvað lengra. Hvert að fara? Halló? Það er mjög einfalt, þú notar Streamlabs downloader er bara, sko, það er mjög einfalt. Sælir, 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 æ. Hvað fiskur? Ekki núna.
Halló? Búkulla? Nei, þú hefur til 3. Halló? Halló? Hvað segir þið? Akkur heyri ég ekkert neitt í ykkur? Halló? Hæ, hvað segir kjærleitt? Hvað segir kjærleitt? Það er langt síðan seinast. Það eru allir að fucking spamma mig, sko. Ekki solid gold, sko. Breyti. Búkulla heyri ekkert í ykkur. Get lost. Það eru allir að spamma mig, sko. Það er ekki gott. Og hvern mun ég velja það? Það mun ekki vita. Æ, heyrist núna? Já, kallið minn. Hei, breytt úr solid gold, en ég vil spila það kjátt að það er. Ég er að fatta, sensi mín eru ógeðslega óþægileg núna. Ég læti vita með Ice Clan. En það er, við erum ekki að fara að bæta við. Hei, Patti, Matarskvatsiltus. Halló? Já, ekki matarátfit. Hvað varstu snöggur að sæna út og fara inn á þennan account? Já, ég þurfti líka að stimpla ykkur á 2 Factor Authentication. Væntanlega áttu annan account. Ég var hellinga account. Nei, ég meina væntanlega áttu matarskinn. Bara í sushi-gélina eitthvað maður. Já. Mat. Mér langar að vera eitthvað gott skinn sem að blokkar ekki allan skján eins og bananinn. Hvernig bara þetta? Er þetta skinni sem er á thumbnailinum? Nei, ég held það. Er það? Lemur sjá, já, þetta er sama skinn að það er thumbnailin. Hvernig fílaðu þennan thumbnail? Þetta er alltaf bara gott sko. Ég held að YouTube sé alveg að gera meira fyrir okkur heldur en Twitch. Það er svona overall fleiri áhorf og eitthvað. Hvað finnst ykkur? Við erum eiginlega bara alveg sama sko. Láttu þau verið fram, þetta er ekki fyrir. Hvað sagðir þið? Það. Já, heldur betur. Þú ert náttúrulega að horfa á hvert einasta stream, þannig að þú ert það alveg skilið að mínum mati. Hvað ég? Vá, það. Þú ert náttúrulega að horfa ekki á neinn stream. Hei, ég er búinn að horfa á þeim. Fort Assassin, hann segir Twitch. Mexico. Og með... Nei. Mexico, þetta er rólegur. Pressure. Er ég búinn að hlusta nýja Klodda-bleginu? Smá steikt dæmi en alltaf læg. Mér finnst það góð sko. Stefán allir hata Clubbed Up. Það er svo awkward að droppa enga. Svo... Æ, af hverju við með random breakers. Sko, er það að reyna að deyja? Ekki málið. Þú tjóna bara sérna. Af hverju vil ég lenda í pressure? Það er fáránlegt. En er einhver að hjálpa mér? Ég er bara með fucking vístur og svona sjúkaði. Já, þetta færi fyrir að lenda í pressure plant. Hvað, ég er að koma? Ég var að fatta, ég get ekki skipta byssu. Gull er nýja byssun skipti. Ég þarf að raða keypadið minn, ég get ekki nota byssuna minna. Breyti sem sagt músinu minna með allt er
Drukkur. Silvi, viltu minni það? Vantar ekki hjálp? Ég er með bandlós fyrir ég. Nei, Hvað er það? Ég er með bandlós, sko. Vantar ekki hjálp? Ég til að hitta ykkur ekki. Nei, hei, Patti er líka mekkið þannig. Ég var að taka slörp sem ég drakk allur sjálfur af því ég hugsa bara sjálfan mig því ég er sjálfsöskur. Já, við vitum það stóð. Viltu minni það? Nei, ég er góð. Hæ? Og svo hæfum við, hafa hægstu. Væri ekki ógeðslega leiðilegur, ég myndi beða kærustunum minn að koma með dips. Ég er með. Mér finnst þessi byssa vera ógeðslega nett. Skóli. Hei, Patti! Ég þurfti shotgun. Ég þarf að flytta shotgun, ég bjargaði ráðum og... Hérna minnir. Hvar er ekkert mínus? Varstu að gefa mér þetta? Varstu að gefa... Já, takk með það. Má ég heyra í ykkur í chatinu? Má ég heyra í ykkur? Hvernig er stemmingin ykkur? Eru þið spennt að... Ég er í chatinu. Eru þið spennt að vera að fara ekki að fara í skólan? Á morgun. Ég var í útskrifaður bara á hann. Sástu þetta, Patti? Var það gaman? Já, ég sá þetta. Það var kistalunni hérna. Og hvað gerðist? Útskrifaðurni. Hver fór í sleik? Allt og mikið. Það er Big Shield hérna fyrir ykkur strákur. Ekki spennt? Þegju, Tómas. Þú ert ekki í skóla. Komið að segja ykkur Big Shield, auðmingarnir ykkar. Hei, Patti, má bjóða þér bláa takk. Bláa takk ykkur. Búkalla, má ég bjóða Campfire? Lesaðu, Patti, hvað segir það? Já, ég var bara að laga voice. Það er að fara í... Það eru gæjar inn í retail. Pusha. Megamall. Komið að segja henni sjö... Þetta er ekki Megamall, Stefán. Bara mjög Ói! Sko, Tómas er alveg of... Hei, það er bollar á leiðin til ykkar, Það er bollar hérna. Það eru verið að shadowbomba á mér. Af hverju farið ekki inn í Sony í staðan fyrir að fara í fucking Megamall? Hæ, Fríman. Kills. Það er einn á mér. Einn á mér. Hvað sé, kjellin. Það er samt fleira fólk sko. Já. Já, það er eitt. Já. Ég ætla bara að reloada að hefist með ykkur. Er Fríman spenntur að vera komin í sumafrí? Hann er innbúin að vera að stýta dæmis. Hann er döður. Rændist fyrir allir línu. Má ég fá mat kannski? Já. Ég er satt bara með 300. Þeir eru að rifta, bara að segja. Herru, þú færð þetta hérna nú. Ef ég drift. Nokkan. Ég kann ekki á leiknum. Nei, ekki fleiri. Strákar, það er að hjálpa mér, það eru eitthvað fleiri komnir. Jésús! Takk, Patti. Þetta er að stoppa og taka. Ég ætla að koma með stóra yfirlýsingu. Þetta er tilkynning. Ég er að fara að vera gestur í Ice Cold streaminu, hvernig það segja, næsta fimmtudag. Já. Getur að reboota mig. Shit, löggan er að koma. Búkala, farðu bara að reboota. Já, reboota hann bara.
Ekki bilda og sérst hver... Eins og Vani muni ekki bara Rebootaði. Stefán skiptir ekki máli. Hann farinn. Hann í alveg farinn? Já, ég held að hann sé farinn. Oh my god. Já, ok, já, Stefán bara dauður strax. Það er Nissu, let's go. Lilla klötsið. Hvað okkur fór Stefán bara? Já, ég veit það ekki, sko. Stefán fer þegar við erum að spila. Það er ekki einn snillingur, sko. Já. Hvað er Stefán eiginlega að gera? Það er bara góð spurning, sko. Það var bara að bíða eftir henni. Á maður að hringja henni? Já. Það er alveg að snarpa henni. Er það ekki með símanúmer hans? Jú, það er ekki með símanúmer. Hann sem er ekki með símanúmer hans, hann bara er ekki að horfa á Hann hefur ekki að horfa á strímið, sko. Stefán, hvað ertu? Við erum að bíða eftir hérna. Þú bara fóst, við rebootum það, þú bara fóst. Rebootum þig? Já. Já. Snillingur. I'm not shut, já. Hvort fílar meira Frímann? YouTube eða Twitch stream? Vimeo. Er það ekki hitt plattform eða? Stefán, maður fílar náttúrulega Vimeo, sko. Það er ekkert annað. Rock Stage 4. Vá. Það veit, Stefán er ekkert hlustan á það. Cool. Ég held að hann sé ekki með hirtnatólinn á sér. Nei, hann er ekki með á sér. Já, hann er bara svo mikill núbbi, sko. Shit maður, ég er ennþá að deyja eftir þetta helvíti svefn maður. Ég vek svona hálftíma svefn með þessu. Gauð, hversu næs. Þessu kann ég ætla að vakna á morgun. Gauð, við vorum bara, við áttum að fara að sofa. Hvernig fíla þetta sjónrátt? Nú sjáðu mig ekki, sjáðu hvað með svarta hætti, ég veit ekkert fyrir þetta er. Þú veit creepy. Og þarna ég og vinið mínu förum út og þá er ekki bara víðir og þeir bara með slip and slide bara í sumarbústaðinu sínum. Þeir eru búin að hella fullt af vatni og sápu bara á gólfi. Hversu næs. Já, en við erum samt að hala enn miklu meiri áhorfum hérna, Tómas. Takk ég sem... Yes, er það fyrir Mexiko, fíla? Nei, sorry, ég markaði vittlust. Bara vel, Stefán. Það er svolítið kallt. Ok, við ætlum að vinna hana leik. Ok. Án hjálp frá Tómasi. Hverju shopping maður? Snatch þessu. Siltus, belja maður, kemur SMG. Já, við erum búin að vera að gera það síðasta mánuðin, sko. Já, gæðum við. Það eru gæðar allstar. Í 100 gæðar.
Hvað ertu að fara að vinna? Já, leysir að þér. Hvað er maður að vinna? Nei, hvað ert þú að vinna? Hvað ert þú að vinna? Þú veist, hvað? Þráinn, hvað ertu að vinna? Til þess að líka gæjar koma hérna. Hanna, tveir. Ó, fuck. 3 gæjar, það eru 3 gæjar. Gæjar, það eru svo margir hérna, sko, yes! Já. Ok. Þekkaleg, 3. Stefán hérna, erum að fara á Mexíku, ég fíla Vesturríkisstæðum í raskali. Hann vinnur stundum, en hann fær ekki borgað. Hvað er þetta, eitthvað barnaþrælkunni eða? Já, ég ekki hlæja þessu. Gauir, úlingavinnan í hitti fyrra, ef þá myndi ekki verið að borga eitthvað 200 kallir meira eitthvað, þá væri það að tala sem barnaþrælkunni. Tómas, þið kallir bara á mig ef þið viljið vinna. Tómas þetta? Já, Tómas sagði þetta. Einhver sagði þið? Væntanlega. En ég nokkaði samt einhverja 3 eða 4 gæja, sko, það var ekki slæmt, sko. Allt sem þú gerir er slæmt. Ég er alltaf að reyna að venja þessi... Hatti droppaði samanstæði ég og gæti ekki gert neitt. Já. Ég er líka bara svo friðinn eftir senustu 2 dagar, sko. Patti, hættu þessu, ekki segja þetta. Hvað meinar þið? Naldu hann. Mér er sama að ég fæ ekki borga, lífið er ekki peningar, það er rétt. Sjá hvað ég gerði? Ég er skemm. Já. Hvað er sexy gæður og maður? Herru, íþróttaþema, let's go. Ekki mér þannig. Já, þetta er íþróttaþema. Það sjá hann íþróttakalla. Herri. Það er að fara full tryhard föt eða? Þetta er bara mest íþróttakall sem ég hef upplifað, sko. Þar maður er líka að gera þetta ef það er íþróttaþema, sko. Stefán vil. Er Stefán farinn aftur? Eru glöða? Hann er í... Stefán eitt á reddi! Ég ætla að ég breyti í fólknum íþróttagæða, maður. Svona, það er allir konar íþróttagæða nefnum Búkall. Búkall að breyti í íþróttagæða, kom svo. Annars íti Stefán til fólk í reddi. Ok, Stefán, það er allir íþróttagæðar. Í reddi. Ég elskar hann með heyrðunum, hann er ekki að hlusta okkur. Já. Hann situr að stara á Ég var að þykjast að myndaðalega verið frosinn, sjá hvað það myndi segja. Það er ekki frosinn, þetta er svo death stare. Ég held að ekki myndaðalega verið frosinn í smá. Nei. Engin myndaðal frosnar á svona tíma. Skrimsla þegar maður er svo leik, þegið Tómas. Tómas, þú ert algjörð skrimsli. Ég elskar að Tómas er bara eitthvað með free comedy í chatinu. Þú veit ekki en ég þarf að vakna á morgun? Nei, ég er ekki spenntur. Strax. Já. Hvað, það var að fljúga? Flug, já. Hvernig er flugnámið? Segðu ungum áhörundum sem vilja vera flugmenn, hvernig er að vera flugmaður? Það er bara helvítið þægilegt. Nei, hvernig er að læra að vera flugmaður? Það er bara helvítið kúl. Það er að segja eitthvað meira. Búkall er ekki að tala neitt, þannig ég verð að kikka honum og finna einhvern annan í staðinn. Já, við þurfum ekki að kompa bús. Við þurfum bara Tomper. Náðu Tomper enni aftur. Já, Tomper kemur og bara karjar rastur. Förum aftur Mexíkó og Stefán lendi þá með okkur. Tómas sagði, blessar, er þetta Hí eða er þetta Hilmar? Tómas sagði, hann þarf að vakna svo snemma að henda honum í háttinn og fá nokkuð vinns með mér. Já, ég þarf að taka strætó í svona hálftíma, stökk í búð áður og plana flengt. Já, gauður, fara í háttinn. Nei, samt ekki.
Þegar hún mæti ferskur í vinnuna maður. Jæja, Búkolla, þú ert í þessu. Já, glæti rítaflagi, let's go. Bandi sem var hún bjargar eftir það. Nei, ég verið. Riff! Oh my patti! Ég myndi deyja maður, ég nefndi ekki að deyja. Ég... Stráðar, að sína hvernig maður á... 38! Máru það. Leir ekki að þorna. Ég negli á hann bara. Ekki síðan að taka þetta. Það eru fleiri gæðirinn uppi. Æ, come on. Gef mér eitthvað gæð. Vil ég mini? Já, ég vil mini með það. Gjör svo vel, henni mini. Það var einhver sjálfbóð einhver. Mini. Hver er pattið líka merkið þarna? Já, mamma er komin heim sko. Ég er ekki búinn að hitta hana í ykkur viku, ég kynst maður. Hver er pattið það er? Það var einhver sjálfbóð í burtu sko. Það er chest hérna. Ég vil meina að ég hafi hjálpað eitthvað í þessu. Þannig að Stefán, þetta er senstu leikurinn. Ok. Já, ég ætla að fara að ganga frá og fara í stræti og eitthvað. Bara gott að spila með þér. Það var mjög gott. Tómas, heyrðu þetta? Tomper, hlustaði, blessaður, Gísli. Ég elskar að fólk setur æs fyrir að fara á nafna sitt. Þegar hann langar að... Eru þú kom? Já, gæði gæði. Æ, come on. Við finnum sem vel að Patti þarf að koma tilbaka svona degir. Hann er að fara að deyja, sko. Við erum búin að skilja hann eftir. Já, væntanlega. Já, þú veist, hann fór. Ok. Ef að Siltus og Búkolla fara, þá getum við spilað með... Það er að kikka Búkollu. Eða Patta, skiljur við, fyrir Áttugauja og Tómas. Alright boys, we back in the beach. Velkomin aftur. Er ekki með rift eða? En ég var komið að sækja eitthvað? Nei, það er ríða leikir. Ég var akkurat að segja rétt að hann komst tilbaka, ég vil kannski ekki að skilja hann eftir. Það var ekki að fara tilbaka. Æ, koma. Tók við medkitið eða eitthvað? Já, ég drakk það. Ég er með bandus. Já. En það kemur kóksnöti. Kókosnöti? Frá ég er pening fyrir það. Ég takk um pening. Inn í bónus. Patti, í hvaða bónusbúð þeir að fara til að hitta þig? Þess að á Hraunbrún. Hvað segir þið? Hraunbrún. Þetta er alltaf minni sko, ég er að... Hvað er Hraunbrún? Óbyggjað gæði podcast hjá mér. Hann bara fljúa. Ok, hvað er það? Völlunum? Nei. Er það hann að... Sem krónunni líka? Já, stóru krónu.
Það er gæið þarna. Get ég fengið smá hjálp eða? Já. Það er í matapásu og fer ég alltaf yfir í krónuna og skýta og mér ekki sítt. Nei, þegi. Hann har lánspata. Það nýta. Stráka, takk ég hann. Jésús. Hvað ættu þið að borga ykkur fyrir? Við erum að fara að negla á hann. Hvað ættu þið að borga ykkur fyrir? Jésús, takk hann ekki að. Hann er að lenda á mér. Það er í svartni. Ég verða að viðurkenna, það er helvítið þægilegt að hafa audio visual indicator. Ég er alltaf að cheata með því og vera að negla Ég sé hvað átt er að hlaupa, sko. Vá. Ég er ekki. Já, tíminn að tók splitstreami og hann er komið tilbaka. Já, hann er með. Engi shield. Bótti, gott píkir sem að... Leiði mér að fá smá. Anskoting, ég gerir allt í henni. Nei, matchaði sjókinu minni. Hann er hana. Þú með mít. Hann er að skjóta. Grenades. Nei, passi ykkur. Nei, steffi rössan. Kanntu að sola 3-3? Það er 9. Nei, ég er ekki með neitt heal, sko. Takk hann 78. Let's go. Hann er að merka hann. Ég heyri, já, hann er hann. Síðan. Knocka hann, let's go. Takk fyrir þetta kill. Hann er annagur. Passa springunni. Vel gert, strákar. Loksins er að standa ykkur vel. Ég væri kannski til 1-bygg. Nýtt ykkur í því. Takk. Er ekki með betri sjokk í hann? Fuck it, við rokkum bara í allan líkin. Já. Nei, við rokkum bara grátak allan líkin. Komum boys. Það er hvernig að snæpa ykkur, passa ykkur. Úr hvað átt var það? Það er stinkbá minna. Nei, en við þarna bara sem við áttum að vita. Láttu okkur vita aðeins betur. Þarna, ég marka, ég get ekki láta okkur vita aðeins betur. Nei, hann er von á hann. Ég ætla að taka slipstream inn í sónistráka, bara að segja. Komum bara. Já, ég er að shadowbomba í þetta splitstream. Sóni er fokki langt í burtu, bara að segja. Já, slipstream er komið. Nei, úps, er ég að fara í vitlaus átt? Nei, Stefán. Þetta er vitlaus átt hjá mér. Nei. Það fer svona loop-de-loop shit. Brjóðlega. Já, ég kann ekki gera hann endis, ég er bara búinn með fokkin match. Ég panta metti nú þessu. Hvaða mett var í þessu? Ég er líka með hana bandið. Matador. Það er ekki búið að lúpa. Ég er svo... Já, fyrir til hring. Ójá, bandos. Kallinn ég með bandos. Hvað ætlar Stefán að gera? Við þurfum samt eiginlega að koma okkur inn í sörgólið, sko. Það er það sem ég er að gera. Er ég að fæ rift úr þessari kistu? Let's go, riftar ég boys. Það er mini hérna, ef þú ætlar að kæra mini. Það er ekkert að glæta.
Vil ég carry mini? Já, split streaminu. Nei. Lunchpad á þessu stream með ekkert hægt sko. Lunchpad bara, lunchpad. Hvernig það að fæta? Já. Hann Fatal sem voru að snæpa mig. Einn hvítur að þeim. Ég er að koma. Eða þeir báðir mega síld. Þið fyrir neðan einhver? Launchpadi, bara launchpadi. Ég veit ekki hvað þú settir hann niður. Takk. Ég er með svo mikið high ground, ætla að reyna að skjóta á. Nei, Badi! Þú flakkaði mig. Þetta var kannski ekki sniðast að toppið. Ég er búinn að vera aðeins að leggja mér. Patti, hérna er eitthvað drast. Patti, náður húnum með það? Ég er með launchpad. Siltus, viltu launchpad? Strákar, komið inn ykkur í sónið. Mikael Sónvars, við vorum í Sónvars áðan. Favorite YouTuber Ice Cold. Takk maður. Já, það eru svona tonna gæði. Patti, það er campfire hérna, hvað er campfire? Í næðir. Já, ég er næstu deyði sko. Hvað? Patti, hleypti bara hleyp. Nægir, Patti. Já. Veit samt ekki hvað TNT draf mig. Er ekki að grínast. Það er rebooted mig í happy eða maður. Það ekki. Þetta minn er rebooted þess. Nei, Okkur sko. Strákar, ég veit ekki með ykkur en Siltus og Búkalla, komið á campfireinn. Campfire hér sko, ég er alveg hægt að Búkalla ef eitthvað gerst um hann. Það er Búkalla, ég get ekki komið. Viltu launchpad, Siltus? Það væri ekki sæðilegt. Ok, og ég setja niður. Já, pleysa hérna. Nei! Hann var snæpaður! Ég er búinn að pleysa hann var snæpaður. Guður, leið að ég pleysaði hann var að fucking snæpaður. Ég er með rítiblói. Já, við þurfum eiginlega að bjarga patt þegar við getum. Já, við farum í Frosty. Já. Drikk. Það er ekki gaman, strákar. Taktíkanum virkaði ekki. Nei, okkur tókst ekki bláðu kombat eins og ég smakkaði við. Bara content sko. Það er eitthvað lenda á mér. Stefán, þú ert einn og þú stóð rátt fyrir aftan mig. Já, ég var að sækja kistu. Nei, hann náði ekki að snæpa mig. Sem betur fer. Komdu þá. Ég er kominn. Hann er á launchpada. Hlusta á launchpadið. Hann er kominn. Nei, hann snæpaði mig. Hann er að croucha bara í open field sko. Nei! Hitt af mig, Stefán. Já. Cool. Þú veit það. Ég ætla að fara hringinn í kring. Langar mann að fara þangað niður að deyja sko. Hvað er hringinn í kring? Þetta var svo kistu sem var bara hóla beint niður og inn í kring. Ok, nei, ég er bara með eitt glæti rítiblói eftir, fuck. Þegar að nota það vel. Ég hef aldrei verið svona low on mats. Spurning hvort það komið þangað sko. Já, hvað? Bara til að bjarga patta? Nei, bara svo við séum líka bara aðeins herra en við erum sko. Við getum ekki verið að lærri punkt á mappinu. Er eitthvað loot þarna? Er eitthvað shield eða eitthvað? Ertu með minishield? Já, hérna. Ég get að hugsa það með þér. Nei. Fattu, á maður að reyna að bjarga þér eða? Já. Nei, ekki gera. Ég næði ekki, það er gæði þátt sko. Já, þú dreifur hann bro. Já, en Ríkutmann er... Er þið sástu kann eða? Já. Ég er aðeins að farma svo kemur.
Í einhverju ból. Ég var að borða. Já. Elias, ég kom með 140, loksins. Ég nú bara nokkuð góður, sko. Nei. Ég get ekki. Við vorum að spila Sónvar saman. Ok, Siltur, það eru 4 og 2 eftir, eða 3 og 3. Hann er á rocket launcher. Third party, chillaðu. Ég sé þá. Ég ætla ekki að láta vita menn fyrir hér. Ég treyst að þú sjáu bara hana. Hvað ætlum þú að gera? Þetta var reboot að bata, eða? Ég er ekki með neitt snæ... Þeir eru 3 að koma harðir hérna. Þeir eru 3 að koma grjótharðir hérna. Mér langar að third party. Ég bara hefði þetta af þér og af þér. Hann ætlaði að snæpa mig, hann tókst ekki. Ef hann hefði náttúrulega að snæpa þér, þá væri við dögir, sko. Ég er bara 4 gæðir. Já, það eru 4 gæðir, þeir eru með þetta, sko. Ég held að það sé 2v2v2. Nei, þeir eru 3 saman, sko. Já, ok, 3v1v. Vá, sátt hvað það er tæft. Sælir. Vilja show me those edits, sko. Ég er með flóra það. Hita fyrir 44! Ég þarf eitthvað fucking sniper. Hvað þeir eru, Stefán, sko? Þeir eru hér! Hvað er hér? Hvað sem brick shit er. Það er bara beilast þér. Þú þarf náttúrulega að fara í zónu, sko. Ég þarf bara að fara lóðgrand inn í zónu. Já, ég er auðvitað að gera það líka. Það er bolta. Og gæst næst boltan að sáðu. Haha, tekin í þetta, svolítið. Nei. Spektu þetta að Silla. Þetta er svo spennandi, sko. Það droppaði kampaði niður. Það droppaði kampaði niður úr gæðinu. Ó, já, lógrand, ég veit hvað það minnar. Það er bara að bíða í hérna, þetta er eitthvað tímandi. Það er ekki droppa, sko. Oh boy! Yo! Fokk, hvað þetta er tæft maður, þetta fucking grínast í mér, eða? Til þau var líka svona. Já. Það veit. Nei! Ég er dauður! Hvað það gera? Það var ekki að panika svona mikið. Rotateaði rampniðinu. Shit! Tók þetta ekki einu svona zone damage? Nei! Oh my god! Ég rann ekki vatn á. Jesús! Bati, af hverju þið komið? Hvað meinar þú? Grá taktika for the boys. Jonathan, I do not. Nei, ég farin. Anna, við sjáumst. Ok, nú er þetta... Ok. Nú er þetta hérna... I do not. Já, Neldín okkur invite maður. Tómas. En það er ekkert Það er ekkert blessar. Sælir? Það er ekkert gaman að spila með ykkur. Þú veist, þegar hann tekur bara allt, skilur við.
Tómas, ég var innvætaður. Sæll aftur. Að þeim maður var að nota. Ég held sér bara íþrótt að skíða manna þeimar, sko. Íþrótt, ok. Helst kappátt sem íþrótt, eða? Yeah. Ég er ekki alveg viss, sko. Já, við spyrir það. En ég er að finna þetta. Ég veit ekki hvað stæli við meira. Lögur lagi. Muna að like og subscribe, það er hárrétt. Og það er nú gaman að... Hvernig þú leist bara kommentin úr bóttanum, sko. Já, hann er að minna á að minna fólk á að like og subscribe, skilur þið, það er líka pointi. Ertu friðinn? Ha? Nei, ég er ekki friðinn. Hvað heldur ég að sé? Svona var þetta líka mann. Ég ætla að stoppa í ykkur ísbúð eftir Bara 3 hot drop, maður. að fara í Mexíkó eða Megamall. Mexíkó. Það er alltaf Stefán með Mexíkó. Ég er alveg sagt hvert þið fyrir. Ég er alveg komið nóg að Mexíkó, sko. Ég segi bara mjög alltaf. Það er fyrir bara Megamall. Ég er að fara til Mexíkó um helgina hvort þið er, sko. Ég bara... Ha? Hvað varst að gera í Mexíkó? Útskriftverð. Svo ertu að fara aftur til útlanda núna eftir. Já, Þorsteinn, takk fyrir það. Ég kann virkilega mikið með þetta. Þetta Tomber, náður að qualifya fyrir New York City eða... Þú átt að ná sko top 4 byrða. Shiny! En býtu Tomber, ef þú veist í útskriftarferð var... Nei, ég er að segja, ég er að fara. Já. Ég var ekki. Guður, ég fíla þessi box svo mikið, ég er að eyðileggja þau. Ertu að fara með vinkonu minni í útskriftarferð? Hvaða vinkonu minni? Guðfinnu. Kastaðu kveðið hana. Skýra. Já, við erum bara double blind nokk með sniper. Þetta vatn er eitthvað súrt, sko. Eru fleiri görður hana? Jæ. Ha, steady smack. Þetta er nú, þetta er með big pot fyrir þig manninni. Dráka. Heyrði hann. Þetta er fyrir ofan. Það er hann fyrir. Hvað tölvan er heit. Hvar er hann samt? Ég heyri honum en ég sé hann ekki. Hann er hérna í basementinu. Já, hann er hérna einhvers þar. Í kjallaranum? Alveg neðst eða? Já, hann er í kjallaranum. Má ég taka hann? Já, hann fór inn. Það er líka gæjar á ríkuna. Ey, Banana Alli, takk fyrir að subscriba. Ég er að koma. Þannig 80 hvít. Þetta er ég... Hei já, það var að reboota ekki. Þetta er Tomber, þú ert að hleypa inn í vegg hjá mér, sko. Hvað er reboot-vann? Þú ert laggaður út eða eitthvað. Ég er með 84 ping. Alla hína að reyfa, sko. Ok. Eru þið búin að drepa það alla? Jésús, fæ ég ekki að drepa neitt?
við erum bara að auka lút fyrir það, ég stráka vilja hefði þeirra Legendary. Hvar er hann? 50 metra, leið mér að snæpa hann. Hann Tómas, þú eru sér gæði, getur bara ekki Anna, maður sjá? Æ. Tómas verður náttúrulega bara nýðast á ykkur Eitthvað með light hand. Já, ég er hérna að auka lúti. Gjörðu svo vel. Herra, má finnum fleiri? Já. Eat away, cat. Jó, Æsinator, hvað segirðu? Herra, Dusty. Alright, let's go. Oh my god. Sjá. Eru allir döður? Ég er að koma með meiri gæja. Ef vil ég drepa meira. Já, hver eru þeir? Ok, hann lífa bara, hann straight up lífa. Það er að stela öllu lútinu mínu, eða? Já. Tómas, eru allir gæðinir dauðir? Já, ég draf alla þetta. Stefán, ég er með minis, hann Ó, nice, ég kann að meta það. Það er fullt af lúti hérna, sko, bara út allt, sko, ef þið viljið eitthvað. Já, Stefán, ekki þú góður í Fortnite? Help. Vantar ykkur hjálp, Jón Ingi Songs, bless þér. Á ég að kerja mappack eða drumgun? Hvað bæði þetta? Domper, vannstu ykkur pening úr hóli, hvað er það? Já, ég múið að vinna eitthvað 2000 $. Guður, það er 250 skall. Já, það er 260. Og ertu bara að nota þessu peninga bara til þess að lifa og bara til að kaupa þér mat og Ég fæ bara allt borgað í einni greiðslu þegar World Cup er búið eftir 2 vikur eða eitthvað. Ok. Já, 3 vikur núna. Á ég að fá hann að slörpa eða? Nei, ok. Hei, Æsunator, hvað segir ekki hérna? Það fæ ég bara allt borgað í einni greiðslu. Domper, vildi ekki hérna eitt lunchar eða? Er það Cairo Quad Crash er þarna 165 og bara liðið þarna. Herra, ég er sett lótt. Yes sir. Það lenda á hennan. Þeir eru hérna beint fyrir neðan mig. Þeir eru lenda hón á bílnum hans. Bra. Bra beint. Já, nú mér. Ok. Hann er hérna. Hérna undir. Hvað er hinn? Hérna. Aldrei. Herru, já. Ætli eitt revive boys. Oh my god, það var sponsið þarna upplóta. Gátt að sjá í chatinu mér. Strákar, ég vekk kill út, sko. Það er séðan eitthvað lootfæl hérna, eitthvað pínu. Hvað segir þú gott heimska drastlið? Það er bara allt gott, en þú? Það var eitthvað að kommenta, þetta er eitthvað... Eitthvað heitur, eða? Já, þetta er annarkvort eitthvað fake account eða Ingi eitthvað að fokast. Eða bara bæði, Ingi á fake account að fokast. Strákar, það er eitthvað hérna... það er Fortbyte hérna. Vitið þið hvað hann er, eða? Já, hann er hérna. Ha? Hvað er þessi Fortbyte? Arkan. Ertu blár? Nei. Þessar. Ég er blár. Ég er bleikur. Nei, ég meina Fortbyte inni í, þú veist.
Já, hann þarna hvað sem ég markaði, sko. Ok. Þú mertir ekkert. Markariðin inn í salti, sko. Nei, dust. Hann þarna hjá dænum, sko. Hvað hann núna? Já, ok, ég ætla... Já, hann hjá kistunni í dænarnum sem nærið þér. Já, ég held sér búinn að ná í hann. Kistan sem... Æsinautar eru að fara alltaf tournaments í sumar. Banan Ali. Hvernig í Vestmannaeyjum? Það eru meiri gæri en á West, það er þessu lið. Doppelflip nú, ok, 188. Er eitthvað með shield fyrir mig, eða? Til niður. Droppa hérna. Bildaðu! Gæi minn vill ekki bilda. Hvað er restur af að gera? Það er gæi sem að snæpa hérna. Ég að fá hardcore maxspike, sko, í 5. Bravo. Og það var að snæmi, það var að snæmi. Er að koma? Ég þarf ekki... Bandús. Gauð, ég fekk 500 ping. Tombi, er þetta til í að droppa smá shot í það? Ég er með 4 í dísinu, sko. Testa frá það. Var ykkur auka minis, eða? Já, hérna. Fattu ég með bandús? Já, bara í svona. Stefán, sér þú eitthvað? Ha? Sér þú eitthvað? Nei. Ég held að gæðirnir voru... Ég sá múnat þarna. Ég held það. Á kofanum? Gæti verið gæðir hérna hjá mér. Það er bara ekki að taka drónan og lítið kring að fara. Er það gæja glæta... Það sem þú sást var bolti sem var enda bara chillandi. Ég sá gæja glæta svona 15 norður, sjáum, í Dusty, bara yfir Dusty. Þeir að lenda á mér. Og þeir að koma. Þeir eru að fara í drónan. Það er enda að lenda á Stefán. Oh fuck, hann snæpaði mig. Ég hitt hann 80. Hann er að byggja. Drapa. Ég næði Stefánu. Viltu ekki byggja eitthvað í kringu þig eða? Nei, Það er gull infantry og nýja svolítið. Nei, ekki aftur! What the fuck? Er þarna? Þetta er 43. No shit. Ég næði kontin á Stefán. Hann er solo, ég líka hann 60. Er annar á þér? Það er einn að lenda þarna. Já, hann er lit 64, hvítir. Já, andilega að gera það. Nokka hann, eða drafa hann. Nice. Er þetta ekki allir? Hann dói innstopp, sko. Gauður, var þessi gæi ekki með skjöld? Er reboot van inn í Dusty eða? Hann sko. Nei, það er reboot van hjá dænum. Já, við getum farið þangað, við. Ég bjarga hann bara, ég er með patt, ég setja hann. Ég sé að með 2 kampfæra. Nice. Það er eitthvað nýlega búinn að nota reboot-vaninn. Við erum að koma. Ég er actually að fíla þessa burst-bissu, sko. Herru, heldur betur. Ice Bounty, Cold Bounty, Peysa. Mjög besti kreaturkot í heimi. Ég er að picka upp Stefán. Nei, Stefán, þú mátt fá... hérna. Það eru gæjar hérna á húsinu. Ég næði ekki að skrifa hann inn í. Stefán, ég droppaði smá lúti fyrir þig. Takk. Það eru gæjar hérna í yfirlöfusinu. Og mátt bara fá þetta aftur. Takk maður. Ég tók. Byggjar upp. Þú hoppar á paddinu og kemur hingað, ég svo gæja. Það er padd hérna. Mörtist. Já, líka huge fights á lúti. Hérna. Varst að tala það? Já, ég held það. Getur þú sett kóðan í chatið? Það er enn sliklabor hjá mér. Þetta er hann. Ég heit 16 kvítan. Ég heit hann. Fokna. Það verður að skjúta frá buildfightinu. Ég snæpaði þetta. Vel gert. Það er eitthvað sjokkan eða eitthvað.
Takkan. Voruð þið með launchpad eða? Það er fullt að lúti hérna, Stefán, og það þarf shotgun og okkar. Drapinn. Þetta er reyndar úr sóni. Það er æ... No shit, hvítur, 27. Jæja. Hérna æsundur með það. Niðri, hann niðri. Hei. Takkan 47, skjöldur. Já, vegginn hans, döður. Stefán, það er fullt að lúti hérna, það vantar eitthvað. Já, svona. Sóni er samt að koma. Ef þú verður snöggur þá getur náðu Það eru einhverjir hérna. Stefán, ég tek allavega shotgun fyrir því. Takk. Open mini og... Ég er með auka launchpad bæðu við. Ingi var að keppa í World Cup og hann komst ekki áfram. Stefán, hvað er það? Ég var með 41 stig og maður þurfti 49 eða eitthvað. Takk mér. Með 3 medkit. Solo sem í hvernig? Já, í solo sem er síðustu helgi. Gæra North. Já, ég vekk 59. Já, ég sjónkaði sko fyrstum tveim leikum síðan. Ég veit að 45 mann. Ekki síld. Ég heim fyrir 30 í sliptur mér. Ég headshot hann 47. What the fuck? Hitt hann 23. Hvítur. Viskurinn er hvítur. Hann er bara að spamma það, ég ætla að pushu. Þeir eru að launchpada upp. Þeir fóru í tríð. Nakka. Hann er að refa af vinsinn. Fiskinn er no shield. Nice. Þeir eru að bak við að refa af vinsinn. Þarna. Ramal. Ok, það eru bara 2 gæðar eftir. Easy claps. Já, eitt er að launchpada í burti. Já, hann nokkaði. Ég náði hann. Það var verið að snæpa mig held. Já. Austur. Það er einn hérna á Cyber. Hitt að verið 23. Á rauðamagna. Fær í sónið. Hanna. Shit. Það medkit það. Ég draf einn. Það er bara einn eftir. Já, hann er bara hérna. Hver hinn? Já, pickaxe. 60 skjöld. Ó, 56! Ég hitt hann í 50. Byrju. Leið mér að taka síðast það. Ég er að koma. Hann droppaði niður. Ok, ég er að koma. Hvernig segir hann? Hann er það beint fyrir neðan mín. Beint fyrir neðan Tómas. Ég stend og Ég var skjóta boxið hans. Skjóta hann! Ég er með 9 kills. Ég er með 4. Það er 16 plus 9 plus Stefán gaf það með. Ekki neitt. Hann var með 25. Ég gerði mikið í þessu maður. 4 eliminations. Sheesh. En I do not, hvað er hann mörg? GG Goofy, já. Var einhver annar að fá eitthvað frítt emote? Hvað emote? Ó, nefnmænt, þetta var eitthvað að því ég fekk... Þetta er hérna emote með Sentinel-gurnum hana, því ég fekk eitthvað Já, þetta var hér. Er þetta hérna minn? Hei, hvað þarf ég að gera til að vera gestur í strími? Þú ert að vera rappari með 100 spilur á lögin. Já, Steindi. DG, takk með þér. Herðu, gaman að spyrja. Við erum ekki með strat, sko. En áður en ég byrjaði strímið, það voru stillingarnir í ykkur fokki. Þannig að óvart var þetta eitthvað strat, sko. Hello. Stefan's stretch resolution. Stefán, ég veit sagt það, við erum ekki búin að tapa einum leik á meðan ég er búin að vera með, sko. Þú ert líka bara fucking nuts. Ekki einum. En unnið einhvern leik á mín? Nei, ég held ekki.
Í Streamlabs. Hvað er það að reyna að laga stretch og stretch? Leikurinn er ekki stretch, en Nei, en streamið. ég get ekki breytt því. Sko, er það að streama með Streamlabs? Já. Farðu á Streamlabs-dæmið og ítt á live þarna uppi og hægri smeltu á myndina og ítt á transform og fit to screen. Tiltöldu hann, Ha? Þú ferð inn á Streamlabs-dæmið og sér þarna live panelið uppi. Já. Ok, ertu með performance mode á? Nei, held ekki. Ok, hægri smeltu þá bara á vídeoið þarna á Streamlabs. Hvaða vídeo? Þegar þú ferð í live-dæmið á... Já, live, ok. Já, þá sérðu bara leikinn. Það er svona preview. Hægri smeltu á leikinn og ítt á veldu transform og fit to screen eða stretch to screen. Nei, það er ekki það sem er að sko. Ef ég fer í settings... Já, hvað mútu gera? Þú getur líka bara farið... Svo, ef ég fer í settings... Tjekka, ef ég fer í video settings... Þá er canvas resolution 1600x1800 í staði fyrir 1920x1800. Ég get ekki breytt því. Ég þarf að enda streamið til að breyta. Já, þannig ég ætla ekki að enda streamið sko. Mér finnst gott að hafa bara eitt stream sem að þú veist fær öll viewin í staði fyrir eitt stream sem að er, þú veist, 2 stream. Ég fatt að það bara alltaf seint sko. Þannig að enda streamið að muna breyta í 1998. Gæja, hann var gæt. Það var með boga sko, mér langar inn að boga. Ég var nóskopar. Hann er skoti. Og ég var að fara að drekka Big Shield líka, ég sá hann ekki sko. Þetta er svo mojito, það er geðveikt. Og hann gerir laugh it up í mann til. Líka gæi. Er hann ennþá bara á rýbútkortinu hérna? Já, hann er glad að fara að drekka Big Shield. Ég er 215 metrum frá þér. Hann er með bolt, burst, SMG. Var það Debo? Já, þetta er hann. Hvað segirðu? Að ég er að fatta að fáir að horfa núna sem hann horfa fyrir ári síðan. Ég kann ekki að miða það sko. Já, það er farlega góð punktur. Var þetta ekki þessi? Ég veit að hann. Ég sá hann ekki hoppa upp stíðan sko. Ertu komið creator code til að halda þessi mót? Það er gæði sem er að fara að halda svona Fortnite mót. Hann er Icenander. Ég hlakka til að sjá hvað hann er að fara að gera. Gengur við. Líka ef ykkurlokk er að halda eitthvað, þá er ég með custom access fyrir allt sko. Ok, við getum notað kóðan þinn til að halda eitthvað. Nú getur verið mótstjóri. Já, ef þið viljið halda eitthvað, þú veist líka bara núna í þessum mánu meðan ég verið úti eitthvað, ekki bara gefa ykkur aðganga Já, gerir það. Gerum það. Já, takk fyrir að treysta okkur. Ég skal segja Inga þetta. Ég veit ekki hvort hann sé að horfa eða ekki. Er þið að shadowbomba? Artur vill fá link fyrir tournamentin. Já, ég fíla. Já, ég var alveg til í eitthvað tournament. Icenander ætlar að halda tournament og Ice Cold ætlar líka að halda tournament. Það er eitthvað shadowbomba. Litla bitlock dæmi. Ég ætla að klára podcastið ykkar, fíla það. Hann er komin á mig. Nei, kom hann. Hann er... Engi shield, mjög low. Æ, kom hann, ekki klára mig. Ég opnaði fyrir. Nærri mér. 20. Hann er að stinga mig, maður. Náðu bara kortin hans og ég er að rýta akkur núna sko. Við þið pikka upp kortin hans, ef þú getur. Ok, ég er að rýpa það. Við höfum ekki gert custom matchmaking, nei. Ég er samt dauður, sko. Ég er stingdur. Já, gæðin, það er búið. Já, þið tveir eru ekki með þig. Ég er ekki með þig. Ég var að fá ER. Hann er úti, hann er úti. Takk hann, einu sinni 30, hann er blár. Tómas.
Ég er stundum að spila Fortnite, bara eitthvað slagur og sendi þér invite og joinar aldrei. Ég fæ oft svo mörg invite að ég bara tekið eins og eftir því, sko. Ok. Það er þá að senda þér skilabóð á Facebook að ég ætla að spila með þér, eða? Já, frekar. Get ég fengið ammo eða bara... Ég ætlaði bara að segja ykkur að ég var bara að fatta að ég er með 600 vini á Facebook. Hvað þarf þig? Afamót. Bara allt eiginlega. Það er Fortnite hérna og ég verð að ná því, sko. Ég heyri í því, sko, það er fucking pirrandi. Já, hérna. Já, það er þetta svona svaka froskaljóð, Stefán? Já. Já, þetta er Það er ekki Fortnite, sko. Hei, Helgi, ég verði að sjá mynd af henni. Vá, hvað er gaman að heyra. Hérna. Ég þarf að nota Dirtburger emojín. Þetta er... Nei, það var að gera Tomato Head emojín. Það er þessi... Get ég ekki kopjað þig? Það er þessi hér. Get ég ekki kopjað þig? Segðu þið. Hei, senda okkur mynd af henni. Íttu á akkurat þegar hann gerir þetta. Íttu þá á emotakið. Ég er bara að leita í mótunum. Nei, býttu bara þegar hann gerir þetta og þá getur við skemmt það strax að því. Ok. Yey! Það kemur svo mikið Toy Story hljóð þegar... Hvað er mikið eftir að reboot? Patti bara eitthvað liggur þarna, við erum bara eitthvað að ná eitthvað Fortnite. Það er 30 sekundur eftir að eitthvað. Hvað? Kannski er það mikið svona. Það var eitthvað. Ég hefði samt að drilla mér í bænum, Það versta er server reaction rolls, ég veit ekkert. Hvað kom þeir? Allir er á Já, maður. Ef þú ert með emotin sjálfur, þú þarfst að vera með hann. Klára að lúta upp eitthvað húsið til. Já, ég þarf eitthvað loot, sko. Þú smutsi axlutið nýni. Við þurfum allir einhvern skjöld og dæmi. Það er einhver að reyna að skjóta. Ég var að poppa þar. Þetta er alveg gaman að sjá þig, Guffi. Hvað segir Guffi? Hvað ég því segja? Er það að boga? Nei. Það er gera fjallin hana. Já, síðan. Hann er með boga að það sig. Ég hitt hann 100 með boga. Þeir eru 3. Ég er bara lompa það. Já, ég er með þér. Þetta er launchpad. Nei, ekki við búið skifum við. Það eru 2 hvítir hana. Ég er að koma. Einn er mjög high ground. Já, hún er low, sko. Nakk hana. Vel gert. Er einn eftir. Ég kem. Ég er svo mikill botti, sko, shit. Hvað er? Hann er alltaf... Ó, það er gæði mér. Hann er fyrstu smá fall damage. Nice. Það er einn gæði eftir. Mér langaði í hann. Nei, allir. Það eru allir döður. Mér langaði í hann. Sko, hann á sleepfest á boys, maður. Reaction rolls eru þegar þú reactaði að posta server út frá roll. What? Ég veist ekki hvernig það er til. Tom Bear eða I do not, langar ykkur í mini? Já, endilega. Gjör svo vel. Nei, what? Nei. Ok, má ég fá eitthvað ammo hjá þér? Þú veist eitthvað ammo, shotgun AR og eitthvað. Thomas. Já, hana. Splittaði öllu. Það er andur síðan á 4. skipti sem ég splitta öllu ammo í þessum leik. Herri, var drull okkur í sónu eða? Kom okkur fyrir bara í salt. Ok, what, strágar, ég verð að sjá. Hann var að senda mig mynd á Ice Cold peysunni. Mér langar að sjá það, sko, ég verð að sjá það. Sendur á Ice Cold eða sendur á Stefán Atli. Jóhannes Helgi, ég ætla að screenshota þetta. Já!
Sjáu þennan meistara. Hann í Ice Cold Hattabeysunni. Fucking kóngur. Það 3 boltar. Strákar, það gleðið. Já. Ertu bolta fyrir því? Alveg niðri. Ó, takk. Hversu mikla gleðið fréttir? Til hann var að fá Ice Cold Hattabeysu. Það búið að taka smá tíma fyrir að koma til landsins af því að sendingin var eitthvað lengur leiðinni, en gott að heyra að fólk sé að fá peysuna. Það er nokkuð vel, ég er mjög glaður að heyra þetta. Gauji, það sé að góður. Alltaf þegar Gauji horfur á gömul stream þá langar hann í ónefndan drikk sem við vorum sponsaðar af. Ég ætla að stikka það. Tómas, finnst þér pirrandi þegar ég er að spila með þér og ég er að lesa chatið? Nei. Æ, þú veist, þú lest það og svo leið og það er eitthvað að gerast í lögn þá bara alveg hættir að lesa það, bara þú veist að miðri spurningu bara, já, hver er þetta? Alveg köttar sjálfa þig oft, sko. Já. Mér langar að ná gæjanum. Já. Oh shit. Það er bara hver á mér. Já. Hafna líka. Hann er ógeðslega lóðis við Rox. Á mér, what the? Já, ég er það 74. Ég er ekki hitt neitt. Ég leysir einn með grárri písla á píslan. Já, ég þarf að heala eins. Ég er bara að bakka reload. Já! Vel gert. Ég klára hann. Takk. Nú áttum við eitthvað fucking heal. Það eru fleiri solti á Red Brick, vestur. Mér vantar heal. Shit. Þetta er gott, áttu Gauji. Skemmtilegt komin. Fuck, þeir eru komnir á mig. Þeir eru að hakka mig í sig. Þú nörd mér hérna fyrir aftæðis. Við spilum þetta rólega. Ég er íbúð ykkur allavega. Þeir eru farnir. Þú nörd mér, sko. Ég er bara skriðandi Bara hann að. Ekki byggja út. Ég kem bara undir. What the fuck? Einni viðbót. Ói. Hvað er komið þessi bógu? Á, hann fyrir ofan mig. Býði ég þarf að breyti í Íslands litlabordleikina. Allegi. Herru Stefán, nú verður að koma nýtt þema, sko. Já, ég fíla John Wick þema. John Wick þema. Ég var bara OG John Wick. Líka. Allir út í Þá þurfum við allir að lenda í John Wick húsinu líka, er það ekki málið? Ó, já. Það er svo lítið. Ég var að gera það. Á, ég fyrir hagkaup og kaupa nammi eða að fara að fá ykkur ís. Ég er alveg til ís, þú veist það, sko. Ég er að kreyfa ís, sko. Ég var alltaf að tala við kærustinu minn, en ok. Hafið þið hort á stream hjá Ninja þegar hann er eitthvað. Hafið þið hort á stream hjá Ninja þegar kærastan hans, Jeff Ghostly, kemur eitthvað svona inn í streamið og er eitthvað að gefa hann mat og kemur svo kissir hann og er eitthvað hæ, ég skan. Hvað? Ok. Mér er bara svo að fyndi. Þú eitthvað að kreyfa þannig? Já. Nei, mér er bara svo að fyndi. Mér er bara svo að fyndi hérna. Ég var ekkert að horfa á streamið hans. Já, Helgi hefur séð það. Svo kemur Jeff Ghostly, kærastan hans inn og er eitthvað hæ, ég er í mig samlöku fyrir þig. Er það svona fyndur um mér að það gerist þig eitthvað? Nei, það er ekki fyndur um mér, sko. Bara það svona kemur bara með mat, þannig að Nei, ég var bara að senda. Ég er að fara að fá mér ís eða eitthvað með kæðum. Herðu, við erum að fara að lenda í John Wick húsinu. Yes sir. Hérna, þú verður bara að fá þér sponsor frá þitt aha.is og bara panta rættan mat og þetta stream. Trúðu mér. Við höfum pælt í því. Hún gaf hann með svona kleinurring fyrir hver kill. Helgi er greinilega
Helgi er greinilega búinn að horfa mikið á Ninja. Var það ekki, þú veist, fyrst þegar hann fékk sponsor hjá, þú veist, Uber Eats eða eitthvað, hvað sem hann með? Það ekki víst. Ok, strágar, það var eitthvað replaya storyun okkar og þessi krakki kann ekki að skrifa og hann skrifaði: Er ekkur ennþá að spila Fortnite? Ég hélt með Jóði að Fortnite er Davíð og hann sökkar feitan. Hversu fint? Það? Sér hvenær er Fortnite Davíð? Ná, ég... Hver er Davíð? Það er fyndast sem ég heilt, sko. Bara eitthvað svona trash-talk á Instagram. Bara eitthvað svona, er einhver ennþá að spila Fortnite? Já, það er fullt af fólki að spila Fortnite en það. Wow, ég fann eitthvað Fortnite í John Wick húsinu. Bentu mér að. Viltu nýja SMG? Er það í kjallaranum? Já. Ég er að koma. Ég fann það bara by accident, sko. Ég heyrði bara eitthvað suð og ég bara... Já, þetta... Þessi Fortnite eru skemmtilega en fólk segist hata þau. Æ, come on, hvar kemst ég í kjallaran? Það, inn í þessu hérna skáp. Bara heldur ég á hann. Já. Þetta er svolítið og svona Fortnite frekar bugandi. Það er með það frekar að vera bara eitthvað svona spila x marga leiki og þannig í stæðin fyrir að þurfa alltaf að fara eitthvað. Ég nokka eitthvað þarna bara og þetta er eitthvað skot en hann að vera ræðar. Ok, ég er með... Þetta er heilt skot og fake no skins. Heilt skot og manni no skins. Ég er með rift líka ef ég vilja rifta. John Wick. Það sjá þessi neitt, það. Patti, varstu snæpaður? Hann er lettið að gæsa með okkar, hann er lettið að gæsa. Já, núna snæpaður. Nei, þetta eru bara no-skin. Æ, ég er með 4 líf. Ég tók shield að einu. Akkur kemst ekki inn í ringas. Bara metta. Nei, bucket. Já, þeir eru allir hér bara. Ég er að dýna með það. Já, það er einn ón á stíðanu. Já. Nice. Ok, 2. Síðasti er... Þú getur séð á Discordun okkar. Heldur þú nærðið mér, Patti? Það er insane dýna. Gæ! Ég myndi byrja á... Já, ætun átt og svo mér. Svona í honum, svona í þér. Ég skal núna Stefán fyrir næg Patta, fyrir baki. Things Lebowski. Bandages. Ég með. Já, ég er með. Já, bara... Ég verð endur að veikina, ef við hefum ekki verið með Tómas, þá varum við steindauðir, sko. Það er fact. Ég draf á alla, sko. Ég fikk öll kill. Ég draf einn, hann var því already knocked, þannig þetta er sími. Hvað er gott loot hérna, maður, það er bara allt. Hann leiði hann að vestur, 2 gauðar. Skotinn. Já, ég er að bóta út. Híli bara. Tómas, ekki gera þetta. Nei, bara... Ég gera greið í gauðum með þetta shit. Það er ekki ænilt. Það er gæðir koma suður á kódkrasir. Já, það er restur af þessu liði. Hann er einn. Með shield. Það er ekki hann er low. Passa að það er rífin um hann. Norkaði. Engi shield á rífin. Hann er hér niðri. Nei, oi. Drap rífin. Er alltaf döðir, eða? Já. Já, ég draf hitlið. Ok, það er alltaf... Ég raupi út á Stefán. Ég er með 6 mínus. Ég er með Big Shield. Nota þú þið...
Whatever. Det är bra då. Nej. Jæja, hvað er fucking lootið mitt? Ég ætla að segja. Ég tók ekki neitt. Að rifta það? Já, þetta er lootið mitt. Ó. Það var líka hérna það sem ég draf gaurina eitthvað auka hana. Það sem ég verti blár. Þið voru að tala eitthvað með minis. Já, ég er með 4. Ok, ég er til í... Patti, má ég fá 2? Takk. Ég var að fá minis, ég er góður. Það er auka big shield á mér. Kem. Langar mann eitthvað að eiga rift eða vilt þú hverja er rift? Hei, og hvað er big shieldin? Hann er hann uppi, sem hér. Ó, þið stiga hérna. Líka með 1 bandages. Já, það er bandið svona. Hvað segir, eru spennt að vera í sumafrí núna? Ekki? Alveg fint, sko. Meistari áttugauði, herðu, áttugauði. Hvað snýða svolítið? Ég ætti að setja í story. Þessi meistari hérna fekk peysuna sinni í dag. Sjá þessi mynd hérna. Sjá hann á meistara, hann fekk peysuna sinni í dag. Ég líka meistari. Fæ ég eitthvað sjokkun sko tjá okkur strákar eða? Já, ég droppaði smá. Það var eitthvað að detta niður hérna. Þetta er kóksniða. Áttugauði sagði, getur verið sponsaður einhverjum drikk, þótt að það er vondur myndi ég kaupa hann. Mistari. Var að mistari. Ég var að taka rift eða? Nei, við myndum bara að drekka og ekki bara því þú ert sponsaður. Nei, ég verið að spáði því að vera dedicated. Bara eitthvað ógeðslega drikkur, verið sponsaður og hann bara eitthvað gæri, ég elska æskallinu satt að drekka þennan drikk. Spáði vera dedicated. Það er ekki að segja þú ert á hérna Savagur. Jú, örðu. Já, finnst þér eitthvað gott eða? Já. Finnst það ekki, það er svona mikið af því sem er bara ekkert spes. Ég er nefnilega að vera ósamlegar, mér finnst það mjög fínir safar sko. Já, ég merti slörpinn á reistrak. Það eru sumist safar sem eru bara svo mojito sko. Já, þú er mikið fyrir mojito. Ég var það, áður en ég hætti að drekka. Ég hef ekkert mikið verið að tala um opinberlega en já, ég hætti að drekka því ég átti á áfengisáttmála að stríða. Ah, Sevrog! Það er líka forkbæt í þessari byggingu, Vili. Já, Nei, það eru gæðir á mér! Ég er komin. Með lunchpad eða eitthvað. Þannig að fljúið burti þá. Hann fór upp. Ég er með riftin í undir 10 til nota. Ég laði alltaf. Ég sé hann. Ok, ekki lengur. Hvað fór hann? Hann flög niður eitthvað. Hann flög niður til vestur. Já, ég sé hann. Hann er Já, ég sé hann er slipstream. Það er líka gæjar í slipstreaminu á retail. Og nú sílt einn, auðnokka einn. Oh shit. Þeir eru bara hérna í slipstreaminu, chilla. Já, hann er að reviva hana. Ég ætla að lenda það. Ég kem með Thomas. Nei! Ó, sem betur verið með glætir ítuflei. Dastur eftir því niður. Ég var með glætir ítuflei. Ekki lega hann að reviva. Hérna, Sevrog sagði, tell Tomper að setja hæ. Ok, hæ Sevrog. Drafa alla. Nice. Er hann útlenskur eða? Minis. Hver? Arigar. Sevrog. Mertu á?
hann að gera? Ég kem alltaf svo seint. Ég kem, hann var bara eitthvað að lúta eitthvað. Fæ ég AR skot hjá okkur eða? Já, ég þarf ekki að nota. Já, hana. Droppaði 150 hana. Eins og þú fyrir léttna. Það er hana blá compound shotgun hérna ef ykkur vill. Ég er með græna takk, ég góður. Er Severok ykkur meistari eða? Það er allt vitlaust við þetta, sko. Já. Hvar var gæinn sem var að snæða? Ég veit það ekki, hann er með silenced. Já, ég sé hann, hann er hérna. Já, ég takka þér. Oh, what the fuck? Það er líka hann að aðrika hérna. Þeir eru að treyna, ég var að fara þessu hér, eða hvað? Ég er bara, þetta er ríkja. Já, förum frekar að gana þarna, á bláðan. Já, þetta er mest í bótt í heimi. Þeir eru 2. Eða 3. Nei, ég veit það. Mér já. Já. Shit. Já, það er mér. Ég er að koma. Mobility. Nei, ég dör. Það er alltaf, ég nægt oftunni en eitthvað. Ekki. Ég með því campfire og launchpad og svo. Tompi, er þetta ykkur verðsinn eða? Ég er ekki bolti hérna einhvers staðar. Í caravan, sagði ég. Ekki lengur. Nice. Þeir eru að leysa það niður, held ég. Ég vil leysa það þá harðar. Með hann er hana. Leysar hann fyrir 40. Það kasta nades bara bóttinn á því. Ef þú ferð í stormin og næri í kortinu, það er það ná í kortinu eitt sko, það er ekki langt inn í stormin. Ég fer, sækja. Takktu bara allt, takktu lunchpadinu og... Er búið að ná kortinu hans? Það er bara hann á mig. Nice. Þið getið fara á Lonely eða eitthvað ef þið viljið. Ég er með rift sko, við nótum það bara. Já, nótum riftið. Nótum riftið. Let's go, Thomas. Poppaði bara. Leif mig bara hýla hérna, real quick, svo bara. Ég skal fara í vagnin. Do you stream on Twitch? Yeah. Use Twitch Prime subscription on Ice Cold. Ég ætla að hýla hérna... I do not. Hann er að snæpa mig á loftinu. Nei, þeir eru hér að snæpa mig. Hann er hér að snæpa mig. Oh shit, þeir eru nálega Stefán. Þeir eru að koma. Hvað Stefán? Þeir eru búin að sjá klípið af gæðinu sem var með ykkur 4 snæpera í World Cup qualifier. Já. Shit, hvað er dólóðrið maður, ég sé það. Tomper, hann er að pusha hann meðan ég reviva. Já, ég er að pusha. Þetta er bara svona, það ættir að vera góður. Þeir eru að taka smá storm damage samt, þeir eru bara að hlaupin strax. Oh fuck, þessi gæði með minni. Automatic translator, nice. What the fuck? Oh my god, það gør inn í storminu. Já, þetta er 3 tekur núna eða hvað sem þetta. Ok, strákar, það er 1 gaur eftir. Má ég please taka hann? Ekkert rugl eins og síðast. Leif mig bara taka hann. Það var gaurið sem var að reyna að snæpa þig, hann er hérna nálægt mér einhvers þar. Hann er hérna. Hann er hvítur. Hann var rítablaði. Ok. Hann er hérna. Ég tek hann. Hann er að lenda nálægt mannsjónu. Ok, ég tek hann. Hann keypti sér eitthvað translator, bara til að skilja íslensku, þessi gæi. Er þetta eitthvað troll, eða? Hvað? Hann launchpad hérna. Hann launch á hann, eða? Hann er örugglega að heala. Hann fór einhvert hérna í áttina mannsjónu, ég veit ekki nákvæmlega hvar. Hann ríkir blæðið.
Hann er eiginlega inn í mannsjónu bara eitthvað. Nei, ég draf gæðan sem var hérna. Nei, það var bara, það var einn ég var að horfa á hann ríturblóð eitthvað. Ég ætla að klára síðasta gæðan. Er hann ekki að það niðri eða eitthvað? Ég ætla að fara niður. Nei. Ég ætla að fá mér slörp og fara niður. Geef mér slörpi. Ég var að dipsa hann að gæða, sko. Ég ætla að dipsa hann að gæða. Það er heiði snæper hérna fyrir áhuga sama. Góður. Já, ég er með 2. Ég er samt ekki 100 hvort hann að fara inn, sko. Hann geti líka bara að... Ég veit ekki hvort hann sé hérna, sko. Það er mín Þetta er hérna náttúrulega ekki hring, en hann væri ekki, þú veist. Hann ríturblóð samt í þessa átt frá... Kannski hann, þú veist, Hann er með skybase! Nei. Já, ég fann hann. Hvað? Mert hann. Ég skal taka hann, Patti. Nei, oh my god, ég ætla að snæpa hann hér. Ég er actually abi. Allt ekki það? Það að snæpa 3 sem það bara... Það var mörg total kill. 4. Já, með 3. Herðu, takk kærlega fyrir... Stefán, tókstu killið hann? Nei. Þetta er gott, sko. Þetta lætur mig lúka vel. Þú veist, í stat, skilur þú? Já. Ok, gett. Hei, strákar. Kola Bear, Goofy, Sevrock, það er bara fullt af einhverju meisturum minna. Takk fyrir áhorfið, strákar. Bara gaman að sjá ykkur, strákur og stelpur og manneskjur. Tómas, takk fyrir að carrya mig. Heildar áhorf á þetta stream eru 870. Það er fínt. Meira svona... Hvað er þetta? Ja, það er svona 0. Bragi H. Streamaði geggja sjáast. Hvernig fílar þetta sjónrótn? Þú sér bara svona allt inn í stúdíun núna. Ég er með það. Nei, ég þarf að equipa þetta bara svona. Hvað er þetta? Ég er ekki að fá neitt hærra en 1 eða 2, sko. Já, fór að reysa. Ég fekk aftur 1. 10, 3. Grannlega fáið ekkert hærra, sko. Ég er bara með 1-4 sinni í röð. Þú fara ekkert hærra en 1, grannlega. Nei. Ég fer ekki hærra en 8. Let's go, 0. Ég er ekki búinn að fara hærra en 2, sko. Evolving hérna. 10. Það er 9 hérna góða. Ég held að Stefán fór bara og gleymd að slökkva streaminu út að ég tjekka streamið og ég bara... Það var við bara ímátaðu skjáni. Þetta skin, sko. Já, Churky. Þetta er random... Já, það... Champ Senior. Þetta er random skin. Ég held að ég á það. Og... Random backbling. Hvað backbling er ég með? Þetta er allt random. Ég fekk ég gott Það var með þennan.
fór Stefán bara? Já, það bara dó, sko. Veitu. Heldur bara streaminu. Nei, hann var að skrifa í chatið. Hann er bara í símanum sinum og hlustar á þig. Ertu að kúka? Jæja, það bara enginn. Það er Patti og tökum bara lagið. Hvaða lag? Bara einhvað lag. Herru, fyrir mér Spotify. Með gamlan og... Gamlan og... Nei. Ég ætla bara Spotify að bara playlista songs. Já, bara ekki mega Taylor Swift eða eitthvað. Tekur háa nummer. Það eru til mörg svona skinn eins og hákallinn og T-Rex og það sem kallinn er bara í búm. Ég heyrði allt sem þið sögðuð. Það er sko... Nei. Það er til hérna... Rex, kaktus eða það til. Svo hvort að ég á... Æ, shit, þetta er alveg gott lag. Strákar. Þannig að gera mig greiða. Já. Ég var að posta hana frétt inn á grúpuna. Getið þið opnað fréttina? Svo er að Bjössi og Ingi Bauer fylltu sjálfan. Já. Það er ekkert opnað. Bara svona þannig að það sé mest lesið. Þetta er komið í topp 3 mest lesið núna. Þetta er nýja vloggið okkar. Discord. Is there a reason why you were banned from the Discord server? Við englendingur í chatinu, það eru það. Ég ætla að pakka saman drasslinu. Það er eitthvað ístæðið með þetta skinn, maður gerir þarna... Þetta ímúð. Það er svona... Já. Chance like það, svona jarmar eða eitthvað. Já, leið að klukkan er orðin 12 í leiknum og gerir þetta emot. Þarna með þessu skinni þá kemur svona sheep shit. Já, svona jarmar í úlfur. Ég er ekki einu sinni búinn með challenges úr season 6 sko. Já, ennþá þetta er eitthvað úr Dire shitinu sko. Já. Ég klóð challenge mín. Ég træði þetta sko. Ég þúl ekki bara að hafa því ekki svona búinn. Sko, þegar ég horf á þetta, strákar, þegar ég horf á þetta sjónarhorn, þá hugsa ég bara með mér, fuck hvað mig langar í 24 klukkustunda stream. Eru þið ekki að vinna í challengeunum fyrir þarna skateboard shitið? Já, ég var bara eitt eftir sem var að koma út núna. Það er líka. Það var að segja þarna skinnið mun koma út í dag, þarna matarskinnið þarna sem ég er Lucky Landing. Já, þarna, hvað heitir þetta? Dumpling eða eitthvað? Dumpling? Nei, það er... Big Man. Bye. Hey, strákar. Já, bara hlusta á eitthvað playlista í... Strákar. Já.
Þegar þið sjáið sjónrotni sem ég er með núna. Tjekkið sjónrotni sem ég er með núna. Já. Dans, þetta er alveg að koma. Svona fyrir aftan. Já, þetta. Já. Þetta sjónrot, mér finnst það öskra 24 klukkustunda stream, sko. Já. Þetta sjónrot öskrar það, sko. Ice Cold 24 stream. Er ekki komið tíma annan 24 ára stream, eða? Við fundum eitthvað 24 hour stream, bara 24/7 stream. Já. Bara hvað sem gæja voru bara með streamið sitt bara allan tíman og við voru bara sofandi og það var hægt að songa og við songrequestum bara mesta e-rape shit bara miðja nótt hjá þeim og þeir vöknuðu svo súrir alltaf. Þeir legit hætti að streama út af okkur, sko. Það var alltaf stækur e-rape, sko. Það er Það fucking er sko fyndið. til að twist sem heitir bara sleep streams og fólk bara er með myndalina á þeim bara svonandi. Herðu, það er 1 mínúti ég ná þessi klukkutíma stream. Nei, 5 klukkutíma stream. Klukkutíma stream. Klukkutíma stream. 5 tíma stream er alveg gott, sko. Vitið af hverju ég var að stream í dag en ekki á morgun? Hvað segirðu? Ástæðan er svo að það er hérna svona event á Blackbox sem heitir út frumsýningarpartí á Chase. Ég var að checka account levelið mitt og það er 704 núna. Stritt, það var að sjá þetta tripp, þetta er svo mikið tripp, sko. Hvað það er þetta? Account level 704? Mitt er 768. Mitt er 460. Herru, ég ætla að ná þessi 5 tíma stream. Þannig að ég þarf að vera live í hálfa mínútu viðbútt. Helvít. Herru, eftir þessi vins sem maður fá er ég top 700 í heiminum í vins. Damn. Ælir. Overall er bara í þessu seasoni. Bara overall í heiminum. Eftir þessi vinn þá er ég komin í 104 squad-vinn, 13 duo-vinn, þannig að það er... Sælir, ég var líka að fá 1000. skvadvinum mitt. Nice. Herru, sjáumst. Ég er með þess að koma með 1002, sko. Bye. Tja. Takk fyrir leikina.